Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'ti baladina Aceh, ya Allah, minal qaumidh dhalimin. Allahumma a'ti baladina Aceh, ya Allah, minal qaumil munafiqin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah, Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk hana laén, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat laén. Meusapeue nikmat han tateumeung rasa. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Nyang luar biasa lom geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah. Yoh gohlom na geutanyoe beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi dari seukian umat-umat Nabi nyang cukup jai nabi-nabi geupeugét Tuhan, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat nyang pilihan. Luar biasa geutanyoe. Saban lagée geutanyoe lahé lam bumoe Aceh. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beugeupeulahé beujeuet keu ureuëng Aceh dan beugeupeulahé lam bumoe Aceh. Tapi teunyata Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu ureuëng Aceh, lahé lam bumoe Aceh nyang mayoritas umat Islam. Ci tabayang andai kata geutanyoe malam nyoe geupeulahé lé Allah di Israel. Peue teungoh tapeubuet nyoe. Tapi kareuna geutanyoe lahé di bumoe Aceh geupeugét lé Allah, jeuet keu ureuëng Islam, maka malam nyoe taduek ramé-ramé, walau taduek lam abée, dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka nyoe geutanyoe malam nyoe nyang tapeubuet nyoe itamong dalam furu' iman. Itamong lam furu' iman teuh. Pakon lôn peugah itamong lam furu' iman? Rukon iman nyang peurtama, amantu billah, tapatéh keu Allah. Watée tapatéh keu Allah, amantu billah wa bima qalallah. Tapatéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul. Tapatéh keu Nabi. Meunyoe meunan malam nyoe pakon tapatéh keu Nabi, nyang peurtama untuk syarat tapatéh keu Nabi beutapatéh lahé lé phon. Meunyoe hana tapatéh lahé Nabi sama deungon hana tapatéh na Nabi. Meunyoe ka tapatéh keu lahé Nabi sama deungon patéh keu na, ya, ini tamong lam rukon iman nyang geutanyoe nyoe. Adak keu lam iman pun jih, lam furu' iman ka rhoh. Meunyoe meunan nyang tapeugét acara malam nyoe, nyoe kon mayang-mayang, kon pura-pura. Walau hi teuh tapeugét saboh boh teumpat na meuhi pura-pura teuntang kan, tapi biet-biet. Lagée prang uroe nyan ju, prang pura-pura maté biet-biet. Maka nyoe kheueh nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeulahé geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe kheueh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Nyan kheueh nyan nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe barô geusangkot nikmat laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neueu nyang hana umu kon ka hana geujak lé. Óh lheueh geubi umu Tuhan, geutipék nikmat sehat. Ladôm na ureuëng na umu hana sehat. Hanjeuet geujak. Alheuh nyan na nyang geubi sehat lé Tuhan, hana geubi keuseumpatan. Maka tatanyong singoh na neujak bak dakwah, hana, peue hana sehat? Sehat. Man peue jeuet hana neujak, hana keuseumpatan. Maka nyoe kheueh cukôp rayeuk nikmat Allah, nyoe kheueh nyang geukheun-kheun lé ureuëng, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Meunyoe taneuk kira nikmat Tuhan nyan, han ék kira. Ya, nyan dub jai nikmat Tuhan keupada geutanyoe bak malam nyoe. Dilikot dibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, abu, abon, walid, abi, abati, abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai, meunan cit Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka trok bak teumpat nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Ujong Blang nyoe, juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, juga kepada caleg-caleg nyoe na roh geujak lam kawan. Juga penghormatan lôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, nyang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuheinan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe dalam mantong dalam suasana Maulud. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Galom na bak teumpat laén, galom na bak nanggroe laén, wilayah laén, lagée Aceh peugah Maulud. Tanyoe 4 buleuen Maulud. Igob laén lewat 12 Rabiul Awal ka abéh urusan. Tapi di Aceh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, ka 4 buleuen. Nyoe ukeue sang meunyoe pakat-pakat lom sampai lam puasa mantong mulod. Nyan ban antusias geutanyoe ureuëng Aceh bak peugét khanduri mulod. Tapi nyoe kali nyoe ka beuradu. Beuradu tanyoe, mulod pi mulod, alheuh nyan kampanye pi kampanye. Ukeue piléh-piléh, piléh bupati, piléh gubernur. Neutanyong lé droeneuh, soe tapiléh teungku. Bék neutanyong bak lôn. Teuma kiban cit teungku. Nyoe ilôn malam nyoe hana lôn peugah teuntang nyan ukeue nyan. Nyoe tapeugah nyan cit karu. Sabab jih teutap karu, tanyan tapeugah tabela saboh-saboh teutap karu. Tapeutimang yah teuh geuplueng ma di rumoh. Teutabela ma teuh geuplueng yah lagée haba bunoe. Jadi, meunyoe bak lôn talakée bak Allah, nyoe beureukat mulod. Beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe beugeukirém peumimpin ukeue lé Allah, peumimpin nyang gét. Peumimpin nyang adil, peumimpin nyang tem seumike keupada masyarakat, beuteudong syariat, ya. Teuma meunyoe kali ukeue nyoe, ya Allah, na lom model awai. Model nyang kana ipeungeut-peungeut kamoe, ya Allah, ngon beureukat buleuen Maulud neupeuleumah dali, ya Allah, pulang keudroe neuh. Teuma tatanyong lé geutanyoe, pakon geutanyoe hantom paih meusigoe pih sang-sang mulai jameun Hawa teuh dari tingkat ateueh idéh beugeukirém ureuëng gét lé Allah. Rupanya Allah han geukirém ureuëng gét keu geutanyoe. Nabi ka neukheun, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha. Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin." Akan troh saboh watée kheun Nabi, saboh zameun di ateueh umat lôn, yafirruna minal ulama. Plueng daripada ulama. Peujeuôh droe ngon ulama. Sampai lagée lagu aneuëk-aneuëk tanyoe saat nyoe ipeugah lom troh bak ayat, paléh-paléh uleue beunteueng han jikaleueng bak meulangga, paléh-paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Nyang paléh jameun han geujeuet kheun keu ulama, paléh uroe nyoe meutreue dum iteunak ulama. Ka troh kheun Nabi, akan troh saboh zameun ipeujeuôh droe ngon ulama. Uroe nyoe ulama nyan ci neukalon nyoe lagée-lagée nyoe 5 thon sigoe jak meureumpok ngon ulama. Duek ngon ulama, peusijuek yue peusijuek bak ulama. Mita beureukat. Abéh nyan breueh-breueh leukat ulama icok. Dak meudeh tateumeung pajoh bu leukat. Di ulama pih lagée haba nyan, kiban han geupeutimang, soe nyang trok geupeutimang laju. Trok po nyoe, trok po jéh, geubi bu, geubi rumoh. Lagée haba nyan, duek ipoto ka keu geutheun. Meusi ngon lôn malam nyoe, beurangkasoe partai jih jak poto, kutheun. Keuneuk theun malam nyoe tiga. Itu oleh awak nyan droeneuh hana peureulée teungku. Watée lagée nyoe hana peureulée keu keu. Saat nyoe baleue na ureuëng SMS lôn ipakat keudeh teungku barat daya, keudeh-keudeh daerah Aceh Selatan, na kampanye rayeuk, yue pidato bak lôn saat nyoe baleue SMS. Hana watée lôn peugah. Ka neukheun lé Nabi akan troh saboh zameun teuka iplueng bak ulama, jiôh ngon ulama. Saban lagée tanyoe masyarakat uroe nyoe. Asai ka meuninggai ulama, pruek meuninggai ulama, nyan jeuet preh laju bak Facebook. Jeuet preh laju bak TikTok. Ka na poto sajan ulama. Nya, poto jameun ngon ulama, ka mat jaroe ulama. Nyang keu nyan tiga ilmu mat jaroe. Ahli nyan, lheueh nyan hantom pernah ijak beuet lé. Hantom pernah iduek beuet ngon ulama. Poto-poto sagai, peuék poto ulama telah berpulang. Hai kon hanjeuet ka. Tapi nyang keumeunan le ureuëng tanyoe lagée nyan. Asai ka meuninggai ulama ka peuék nyan. Telah berpulang ke rahmatullah, ulama karismatik Aceh, ka anco lom donya. Padahai nyang peuanco cit jih kadang. Hanya contoh. Maka watée ka jiplueng daripada ulama, ka ipeujiôh droe ngon ulama, han itueng lé ulama, peue ta geukheun lé Nabi, Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin. Geukirém lé Allah Taala, geu-utus lé Allah Taala keupada ureuëng nyang lagée nyan lhée boh bala. Nyang peurtama, yarfa'ul barakah min kasbihim. Geucok beureukat useuha. Keubeureukataan useuha. Useuha tanyoe peue nyang tamita nyoe beureukat hana. Tamita péng pula-pula pingkui tena péng lagée hana yum. 100 ribée takeureuja bangunan uroe nyoe, siuroe takeureuja tadok seumén, jipo reuôh 100 ribée tareumpok péng. Malam ban taduek bak keudée keunong, peue kheun, espresso saboh, tapajoh mi saboh, rukok boh bungkôh, habéh péng. Geucok keubeureukatan rezeki. Nyang keudua, yusallitullahu sultanan zaliman. Geukirém peumimpin jahé Tuhan. Mulai dari ateueh sampoe lam rumoh tangga, peumimpin jahé geukirém lé Allah. Tanyoe jiôh ngon ulama. Eunteuk tanyoe han tatueng ulama nyang keuh ureuëng nyang hana paih geukirém tanyoe. Ci neukalon tanyoe. Tuhan geujanji lom dalam Al-Qur'an, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau beriman saboh pulo, saboh nanggroe jimeuiman kheun Tuhan, amanu wattaqau, geusambong ayat di Tuhan. Lheueh jimeuiman jitakwa, nyan beuna dua macam. Kon tingkat patéh keu Tuhan sagai. Tapi beutakwa geutanyoe, peue takwa, imtisalu awamirillah, beutajunjung tinggi peurintah Allah, tayue lagée, tapeubuet lagée geuyue, alheuh nyan tatinggai lagée geutham, nyan meunyoe ka lagée nyan kheun Tuhan, la fatahna alaihim barakatim minas sama. Kamoe buka beureukat rezeki di langét. I langét geupeutreun rezeki Tuhan. Alheuh nyan bak ujong ayat geusambong lé Tuhan, "Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Tapi meunyoe kah sulet kheun Tuhan, nyan kapreh, kuazeueb kah kheun Allah, bima kanu yaksibun, dengan apa yang kamu usahakan. Nyan, meunyoe tanyoe sulet, rupanya barô geukirém peumimpin gét lé Allah, meunyoe tanyoe gét. Meusi tanyoe gét mandum geukirém peumimpin gét. Hai, Brunei Darussalam na tom neudeungoe karu? Aci neulab bak Google neukalon pajan watée na peureunah didemo Hasanul Bolkiah Brunei Darussalam. Hana. Pakon masyarakat gét-gét that Brunei Darussalam. Brunei Darussalam Teungku meunyoe takubaca khutubah Jumat, khutubah Jumat uroe Jumat di meuseujid, meunyoe hana tameudoa keu raja jih, Yang Dipertuankan Yang Maha Agung Hasanul Bolkiah, meunyoe hana tabaca doa nyan lam khutubah Jumat lagée nyan, meunyoe basa tanyoe Teungku bak ija krong itarek. Ipeutreun teuh. Pakon hana tameudoa keu peumimpin. Itanyoe meunyoe tameudoa keu peumimpin, meusoe peureumeun ta. Kiban cit beutatem teumeunak lam khutubah Jumat nyan, kok mantap, hana pre jak undang teuh. Nanggroe geutanyoe nyang paih cit lé salamulaikum, salamulaikum, ya, teumeunak ju kheun ju keu peumimpin pulan, peue nyang teusuet ju takheun. Nyan ureuëng-ureuëng jimok geujak seumayang. Maka hai tem gét. Meunyoe tanyoe gét, Allah geukirém peumimpin gét. Hasanul Bolkiah moto, Teungku, moto Hasanul Bolkiah, ci Teungku lop bak Google, meureutôh boh moto. Trok bak moto meuh na. Tapi hantom peureunah idemo lé rakyat. Hantom peureunah karu rakyat. Moto meuh ipakée. Itanyoe jangankan tingkat kabupaten, pusat dan sebagainya, i gampông Pak Geuchik Avanza brok geubloe saboh karu ureuëng saboh gampông. Na reuncana geuchik-geuchik culok lam peunjara. Hana akai tanyoe. I gob hana karu. Maka Allah geukirém peumimpin meunurot tanyoe saleh, meunyoe tanyoe saleh geukirém peumimpin sa contoh. Tabeudôh malam nyoe tajak u bak dayah Abu Kuta Krueng. Bak dayah Abu Kuta Krueng nyang cukôp ramé ureuëng. Na ureuëng meu-5000 dalam. Ureuëng awak-awak beuet ka takheun hana 5000, 3000 jeuet, 3000 droe ureuëng lam dayah Abu. Man teungku nyang na inan peue tanyong, meunyoe na murit 3000, teungku meu-100 droe kan na kan? Na teungku 100 droe, nyang kon tingkat pura-pura teungku. Na nyang ka glah tujoh, nyang ka glah lapan, nyang ka glah 12, na nyang ka glah 13, na nyang ka béh glah ka geuduek droe gata rak. Beudôh rupanya mandum keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang tamong lam meuseujid. Watée tamong lam meuseujid, teungku-teungku laén ka tamong, geubeudôh Abu Kuta Krueng geutamong gobnyan. Pluek geutamong Abu lam meuseujid. Kira-kira soe tayue dong keu imum? Ci teungku seumiké siat. Ék mungken teungku-teungku nyang glah lapan glah sikureueng dong keu imum? Abu Kuta tamong. Meunyo nyang ka glah habéh glah payah geutré u likot. Pasti Abu Kuta tayue dong keu puta imum nyan. Nyan di antara ureuëng gét-gét nyang leubeh gét, nyang leubeh saleh tayue dong keu imum. Nyan meunyoe ureuëng gét meunan kirém lé Allah. Meunyoe tanyoe gét mandum geukirém ureuëng gét lé Allah. Tabeudôh tanyoe inoe di ujong blang tajak u laôt. Taék bot pukat langga. Padum asoe bot pukat langga padum droe teuh? 40 lôt. Lôt. 40 droe taék lam pukat langga. Nyoe contoh. Bék teuka ilham awak nyan ka itiek kée-kée lam ie. Tabeudôh 40 taék u laôt. Sigoe minggu hana taseumayang i laôt. Watée sigoe minggu hana seumayang, kheun sidroe ureuëng keubeutulan eungkot hana roh. Hana meukeungkot bu hana meuteumeung. Kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka sigoe minggu geutanyoe hana roh eungkot taseumayang pih tan. Yak taseumayang yak. Yak teuk. Pakat-pakat ngon yak, hai, yak, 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 taseumayang, yak, seumayang, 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 seumayang. Tui, tui seumayang, tui seumayang mandum, taseumayang, yak, roh eungkot." Watée ka lheueh tueng ie seumayang mandum, ku mandum ka lheueh tueng ie seumayang ban 40. Ék mungken tatelepon Abu Kuta Krueng tayue dong keu imum ideh. Tatelepon Abi Faisal inoe, "Abi, neulangkah keunoe u laôt ya, nyoe hana meusoe imum." Ék mungken? Hana mungken. Meunyoe meunan ka keuh soe tayue dong keu imum, ci neuseumiké ju siat. Tulak-tulak ju. Kadang ka hai. Soe sidroe kée luweue hana paih. Kadang ka ikée Fatihah hanjeuet ku. Kadang ka hai. Nyan meunyoe tayue dong pawang, takheun bak pawang, "Pawang, neudong droeneuh ku keuh." Iseuôt lé pawang, "Kutrom keu lam ie kaya eu ma keuh." Ngon tapak kawoe keudeh u darat. Ureuëng aja kah. Nyan tayue dong jih keu peumimpin, tanyoe lakée trom. Rupanya teududoe meumeutulak-tulak, kadang ju hai, kadang ju hai, kadang ju hai. Alah hai kadang ju. Nyoe ka habéh watée-watée kadang ju. Tulak ju plak lewat ukeue sidroe. Ban lewat geuh nyan pih hanjeuet tré lé awak nyan keu nyang atoe sab. Meugeudong deungon nyang keu imum. Nyan imum nyan, gobnyan keu imum, meunyoe taeu syarat-syarat jeuet keu imum, meuteupèh that. Syarat ureuëng jeuet keu imum beukari. Beukari nyan arti kari beurôh bacaan. Saboh huruf hana rôh, hanjeuet keu imum ureuëng. Aci teungku kalon lam kitab. Saboh huruf hana rôh. Keu na lagée ureuëng hanjeuet kheun R keu na. Ah, meusti ra lagée ra. Ah, R, R. Ya, te ghairil maghdu, ghairil, ghairil. Padahai ghairil meusti kan. Rupanya hanjeuet nyan ban dua ghin teubaca. Nyan hanjeuet nyan. Seulama na ureuëng laén nyang jeuet, nyan nyang payah tré u likot. Syarat jeuet keu imum. Meunyoe jeuet keu imum lam gampông, cit brat lom hék. Pakon? Nyang peurtama syarat beukari. Meusti teukeudi na dua droe ureuëng di ujong blang bandua kari. Bandua carông baca Qur, nyan soe tapiléh. Geuyue piléh nyang lagak su. Na ureuëng hana kari nyan, su hana lagak. Yue piléh lagak su. Teukeudi bandua lagak su. Paki geuyue piléh nyang leubeh paséh bacaan. Bandua paséh, paki nyoe teukeudi na lagée-lagée nyan laju. Bandua paséh, geuyue kalon teuh nyang leubeh mangat watée geubaca. Bandua mangat. Meunyoe rak seugi nyan mandum ka béreh saban awaknyan dua, paki geuyue kalon teuh nyang leubeh saleh. Ureuëng nyang saleh jeuet keu imum. Bandua saleh. Nyoe surah teukeudi na lagée nyan. Bandua saleh, geuyue kalon aneuëk ureuëng saleh geuyue dong keu imum. Dak basa geutanyoe aneuëk Abu Tu ideh geujak gobnyan duek keu imum. Hai Teungku, bandua ayah geusaleh-saleh. Nyoe haba teukeudi lom. Bandua saleh. Geuyue kalon teuh nyang ganteng. Beuganteng jeuet keu imum. Aci neukalon imum-imum Masjidil Haram. Ya, peue kheun Sudais kan? Syekh Sudais. Ureuëng mugab, muka bulat, janggot meubrewok, teukeunong bajée teugeudong. Boh, umat ta ureuëng mantong galak. Mak, tanyoe gampông na syarat lagée nyan. Meunyan jan teuh nyang jeuet keu imum lakée meuáh. Payah taceungklot lam likot soe imum. Pakon keutat miyueb imum. Meusi bandua ganteng. Nah, kalau bandua ganteng, geuyue kalon teuh nyang leubeh rapi sôk pakaian. Bandua rapi nunggu. Ka paloe mandum na. Geuyue kalon trok bak nyang teurakhir soe nyang leubeh lagak peurumoh. Peuduek keu imum. Imum nyang lagak peurumoh. Nyang ureuëng hana pre-pre jak rumoh Teungku Imum. Siat, Teungku Imum. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Peubuet keunoe, peupah Fatihah, Teungku Imum. Baroe ka lheueh goe, hana gét paih lom. Rupanya peurumoh Teungku Imum lagak. Nyan brat syarat untuk jeuet keu, ka ileueng tika lom. Ka han lé luwa, ya. Ka leueng jeuet lé. Nyoe teungoh ceurita i laôt, tanyoe galawoe. Nyang hana lé keunan keunoe ju. Ureueng inong, ureueng inong. Kadang seumpit that nan. Nyang likot jih, jeuet tadrom nyan droeneuh. Jeuet. Ka keubak drom nyan ju. Ka nyoe hai, tatanyong pih salah. Ka. Nan deungoe mantong. Rupanya i laôt tanyoe hana meusoe imum, tulak-tulak teuh kadang kah, kadang kah, kadang kah. Bak tulak-tulak lewat ukeue. Meunan lewat ukeue ka keuh meugeudang laju, Allahu Akbar. Baca ju Fatihah ala kadar ju meunan. Habéh Fatihah, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Tolong ureueng likot. Amin. Menurut hasil imum tulak-tulak. Meunyoe meunan ci neukalon tanyoe uroe nyoe ka lagèe nyan kan? Nyo. Hana muphom, ha? Pemimpin uroe nyoe nyang taneuk piléh lé geutanyoe ka hasil tulak-tulak. Nyo kan? Ka ék ju na kèe likot. Nyang hana péng peugah ju ék ju kah bèk yo keu, kamoe na i likot, kamoe siap i likot, i likot, siap plueng teuh hana meu'oh tong. Nyang ikeue meuramah. Nyang na péng geukheun péng bak kèe ka ék ju. Ikèe hana ijazah, urusan ijazah bak kèe 13 ôn iteubiet. Pokok jih ka ék ju. Meutayue ék teuh ureueng nyan. Teuh na tulésan meutuléh Ibu Ituléh ibu, ipeugah angka 2, padahai bacaan ibu-ibu, teubaca ibu dua. Bapak dua. Anak dua ujong. Awak tamong KB rupanya. Pakon tapiléh peumimpin, ata tulak-tulak. Pakon geukirém peumimpin meunan Tuhan, tanyoe lagée nyoe. Han tatueng adak teukeudi na ureuëng carông han tatueng. Tusôb jameun na tingat neugeuék keu bupati awai. Ai cueng lé ureuëng. Barosa geuék lom keu wakil, geucok pulang lé Tuhan. Geukheun lé Allah Taala, jameun ka lheueh kujok han katueng. Kucok pulang geuti. Nyang keujeuet nyoe, yo teukeue lagée nyan, asai ureuëng malém-malém ék keunan geucok ju pulang lé Tuhan. Bék, bék. Awak Aceh ka jeuet lagée nyan. Mudah-mudahan teumeunak tapi keudroe-droe keu inan ju. Lagée ceurita bunoe dong imum. Imum Ilaut. Teududoe lingku imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ban geukalon ka ibeudoh kawan. Geutôi lingku imum, "Hai, ka lét ma keu katiak pukat laju ka ibeudoh." Soe awai teumeunak? Teungku imum. Isoe lé ureuëng likot makmum. Neuminah droe teungku imum, bék kuprom droe-droe neukeudeh lam tuasan. Nyan, rupanya awak likot pih teumeunak cit. Aku sabe-sabe teumeunak nyan ju. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe talakée bak Allah. Ya Allah, meunyoe kamoe hana gét ureuëng Aceh, neubi beugét, ya Allah. Dan neukirém kamoe peumimpin nyang gét. Amin ya rabbal, kaji awak. Nyan tang dakwah. Teuma malam nyoe karena taperingati Maulud, tapeugah keu Maulud bacut. Ya kan? Pakon geutanyoe tapeugét khanduri Maulud? Nya. Pakon tapeugét khanduri Maulud? Dalam donya nyoe mulai phon jeuet donya sampai kiamat, na uroe siuroe nyang paleng gét. Peue uroe nyang paleng gét? Nyang keuh uroe lahé Nabi. Nyan uroe paleng gét lam donya nyoe. Keu soe gét uroe nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad nyang gét kon uroe nyan. Untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Jadi kalon Allah nyan nikmat nyang hana lé lawan. Hana lé di ateueh nyan nikmat. Nyan keuh nikmat keu Nabi tanyoe luar biasa, udeb geumantong meuteumeung kalon Allah. Meunyoe meunan keu Nabi geutanyoe uroe nyang paleng istimewa Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng istimewa nyang keuh lahé Nabi. Seubab meunyoe hana lahé Nabi, Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Meunyoe meunan gara-gara na Nabi Muhammad geupeugét geutanyoe lé Allah. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi keu geutanyoe. Nyang keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhée, Lailatul Qadar. Nyang keupeuet, Nisfu Sya'ban. Nyang keulimong, Asyura. Nyang uroe nyang paleng gét, teumasok di antaranya nyang teurakhir, uroe paleng gét, uroe Jumaat. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi lom, taulang-ulang, nyoe ci deungoe, nyoe bahasa malam nyoe meuulang-ulang. Ngak carông teubacut. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena bak uroe lahé Nabi ubena keubaikan meusapat keunan mandum. Ubena keubaikan lam donya nyoe akan le that-that keubaikan meusapat bak lahé Nabi. Keubaikan nyang rayeuk-rayeuk. Aci takalon teuk. Bak lahé Nabi, meusi na ureuëng tanyong, meunoe tanyong, "Teungku, na peurintah ayat dalam Quran geuyue khanduri Maulud?" Meusi nyan itanyong lé ureuëng bak lôn, lôn jaweueb hana. Man meunyoe lam Quran hana geuyue Nabi Muhammad, na hadis nyang geuyue lé Nabi ka khanduri Maulud keu lôn, na geuyue Nabi? Hana. Lam Quran hana geuyue, lam hadis hana geuyue. Iseuôt lé ureuëng meunyoe hana geuyue, Teungku, keupeue cit tapeubuet? Nya, jinoe meusi nyan itanyong bak lôn, meunoe lôn jaweueb. Ma ilôn kon jeuet tanyong cit bak jih, peue jih tanyong sabe bak lôn. Ilôn pih kutanyong bak jih, ikah ka tanyong bunoe na lam Quran geuyue khauri mulod? Hana, kan? Hana. Jinoe lôn tanyong bak kah, na geutham khauri mulod lam Quran, cit kakheun saboh ayat. Nabi na geuyue khanduri mulod? Ah, tabalek tanyong. Na hadih Nabi nyang geutham khauri mulod, cit kheun. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Tapeubuet laju. Ma meunyoe hana geuyue teungku, keupeue tapeubuet, hai geutham pih tan. Ijih meunoe cara hafai ngat mangat carông, tanyoe beu ôk sagai gunci. Ci neueu lôn peuhafai nyan kan, neukheun inoe sirat, neukheun lam até pih jeuet. Ubena buet Nabi mandum gét. Lôn ulang sigoe teuk, ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé Nabi. Nah, inan kunci sagai. Ubena buet Nabi mandum gét, tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na. Meunyoe meunan cukôp le buet gét nyang hana geupeubuet Nabi. Toh contoh teungku nyang hana geupeubuet lé Nabi buet gét? Hai. Peugét pesantren, Nabi Muhammad na pesantren? Na. Man peugét pesantren nyan gét peue han? Gét. Malém ureuëng ubena. Ituri Nabi gara-gara na pesantren, ituri Tuhan. Tapi Nabi Muhammad hana pesantren. Nyoe meulasah. Nabi Muhammad na geupeugét meulasah? Lam kawan nyoe na nyang jak u Arab ka? Na tom neueu meulasah di Arab? Neutunyok bak lôn keuneuk jak sigoe teuk beutrok. Meunyoe meunan Nabi Muhammad hana geupeugét meulasah, peugét meulasah buet gét. Nabi geujak u haji, watée geujak u haji Nabi ngon unta, tanyoe tajak ngon kapai. Hana geupeubuet lé Nabi jak ngon kapai. Beulagée Nabi peubuet beujak ngon unta. Hai tamubuet hana unta. Mai tanyoe Aceh hana unta, kiban cara tajak u haji, teuka troh panggilan haji, ka geumita lé meunoe pijuet saboh. Ha, jak rara takengon keunan. Bék neukoh keudeh uneuen, rot keudeh u Nagan Raya. Meunyoe meunan le that buet gét nyang hana geupeubuet lé Nabi, tapi nyan na kebaikan. Ka, cit taeu teuk. Nyoe ata nyang tapeubuet nyoe kan cit taeu na lam Quran, nyang ubé nyang ka tapeubuet lé ureuëng Aceh nyoe ka geupeugét khauri mulod na lam Quran, na lam hadih Nabi cit takalon. Ureuëng ujong blang watée mulod bék peugah singoh mulod. Malam nyoe uroe nyoe ka geujak bloe eungkot, geubloe udeueng, geubloe sie kaméng, geubloe macam-macam dum. Tatagun mandum lheueh tatagun, tapasoe lam rubeng, tapasoe lam dalong, tapasoe lam talam layan, tabeudôh, tacok, taba u meulasah. Ka nyan kan? Nyan ata nyang taba u meulasah nyan, makanan nyang ka lheueh tatagun nyan tajok keu gob. Nyan peue ta geuboh nan? Peue ta geuboh nan? Meusi teukeudi kan mulod. Meusi kan khanduri mulod, tacok makanan, tatagun, tabeudôh, tajok u rumoh gob, peue ta geuboh nan? Seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lam Quran. Ah, cit taeu teuk phon that. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Phon that laju lam Quran. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, ureuëng nyang meuiman patéh keu barang ghaib, geupeugah Tuhan. Tanyoe nyang meuiman patéh keu barang nyang hana deuh. Allah Taala deuh? Hana patéh. Syeuruga deuh? Hana patéh. Nuraka hana deuh patéh. Azeub kubu teungku han deuh, tapi patéh. Malaikat hana deuh patéh. Meunyoe meunan nyan barang ghaib, ata hana deuh patéh. Tanyong lé ureuëng ujong blang sidroe aneuk muda, "Teungku, Iblih ka hana deuh cit, Teungku? Hantu kan hana deuh cit, na wajéb tameuiman?" Aci jaweueb teuh. Hantu ngon Iblih hana deuh. Geupeugah Tuhan, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Ureuëng meuiman nyan geupatéh keupada barang nyang hana deuh. Hantu ngon Iblih hana deuh. Na wajéb tapatéh? Nyan meunyoe hana tu'oh jaweueb, kujak kali ukeue sigoe ukeue lom teuk baru kubi jawaban. Geutanyong lé ureuëng, keu Iblih na wajéb patéh? Wajéb. Keu hantu na wajéb patéh? Wajéb. Man tapatéh keu hantu, Teungku? Tapatéh keu na jih, bék tapatéh keu jih. Nyoe jawaban Abu Keumala jameun. Nyoe kon peubloe-peubloe nan Abu Keumala. Lôn na lôn jak u Medan, nyang keumeunan geupeugah lé Abu Keumala jameun watée bak rumoh gobnyan. Jadi sampai nyan pertanyaan lôn sebenarnya bak Abu Keumala. Lôn tanyong bak Abu, keu Iblih Abu, na wajéb tameuiman? Wajéb. Wajéb tameuiman? Wajéb. Meuiman nyan patéh, artinya tapatéh na jih, bék tapatéh keu jih. Bék tajih peugah tapatéh nyoe. Ha, nyoe akan troh bala ukeue, bék tuwoe kasih keubeue jagat. Tapeugah bak Iblih, "Kée keu kah kupatéh na, tapi bék kapeungét kée." Ka, bék ôk sagai kode kan? Ha. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Tanda ureuëng meuiman peudong seumayang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Peue nyang ka lheueh kamoe bi keu jih, kheun Tuhan. Mimma razaqna, apa yang telah kami rizkikan. Razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Nyan tanda ureuëng meuiman. Entée ka lheueh nyang geubi Tuhan geuyue meuseudeukah. Rupanya meuseudeukah nyan barang nyang ka lheueh geubi. Itanyoe le ureuëng geumeuseudeukah barang nyang galom. Nya kan? Neu lagée kampanye, kon barang nyang galom sabe peugah. Akan ukeue tabangon pabrik nyoe beuraya-raya, pabrik tabangon. Karena uroe nyoe breueh Thailand tapajoh, akan tapeugét pabrik lagée Thailand. Rupanya teududoe brek keliling lôn lam gampông. Hai nyoe contoh. Sampai brek-brek nyan karab payah takirém u Thailand. Ya kan? Hanya contoh. Meunyoe meunan tanyoe peugah ata ukeue, ata nyang kana ci. Peue ata nyang kana. Meuseudeukah lagée nyan. Teugeujak ureuëng neubi seudeukah bék ôk, geuseuôt lé ureuëng bak neuheun, "Oh, meunyoe panen kali ukeue neujak beuh." Meunyoe panen, na dua uroe tempo ateueng-ateueng iba lé. Ukeue insya Allah, sabe ukeue. Sebenarnya watée jok seudeukah, Tuhan ka geupeurunoe, "Mimma razaqna," peue nyang ka lheueh kamoe bi. Nyang beutôi nunggu kan, meunoe teutrok ureuëng lakée seudeukah. Nyoe kan, beurangkasoe tanyoe sebenarnya nyang beutôi meunan. Ban trok sidroe ureuëng, "Assalamualaikum." Bak ijak bak pintoe rumoh. "Alaikumsalam." Neubi seudeukah wane. Nyan bék kalon u luwa. Balek keu dang bak pintoe u dalam. Peue na i dalam mimma razaqna nyang ka lheueh geubi Tuhan. Eu ata lam rumoh. Teungku, péng uroe nyoe hana, Teungku. Nyang na TV dua boh lôn bloe neutueng saboh. Atau paleng kureueng tajok ie abéh ôk, tasaddaku walau bisyurbati ma'in. Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh teugok ie. Hai Teungku, hana sapeue na, tapi bék neuteubiet ilée, lôn jak cawoe ie mamèh dua neuk jeuet. Ya, meunan beutôi. Geuseuôt ban lôn jieb ie bak keudè, hana sapeue na lé, Teungku, bantai neutueng. Hana keupeue lôn bantai, sabab hana peureulée. Ogét Teungku, ka keu nyan barô tapeugah, lakée meu'ah meunyoe ka hana tueng lé. Nyan meunan mimma razaqna. Meunyoe meunan ka, peue nyang ka lheueh kamoe bi jok keu seudeukah. Meunyoe meunan peue nyang tapeulaku lam buleuen Maulud, tacok, tajok keu seudeukah. Na dalam Al-Qur'an, na peurintah dua. Alheuh nyan geupeugah lé Nabi bunoe, "Tasaddaku walau bisyurbati ma'in," meuseudeukah walau seuteugok ie. Na peurintah, itanyoe peue seuteugok ie, ciri-ciri ataba meulasah. Nya kan? Peue-peue nyang na tangkot u meulasah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureuëng nyang na iéleumé geuyue meuseudeukah ngon iéleumé, meuseudeukah nyang paleng gét ngon iéleumé. Maka ureuëng seumeubeuet bak dayah, aneuëk-aneuëk miet nyoe seumeubeuet bak dayah, tiep malam imeuseudeukah. Walaupun na bahasa geutanyoe takheun sabe-sabe, "I Teungku gadôh peugah meuseudeukah, gobnyan hantom geumeuseudeukah." Nyan haba geutanyoe. Padahai meuseudeukah nyang paleng gét deungon ileumé. Sebab kana ceurita meunoe, na padum droe geuboh golongan manusia meukarat-karat keuneuk tamong lam syeuruga. Meumeudawa teuh bak pintoe ka meutarek-tarek ija krong, meunyoe basa geutanyoe, meutarek-tarek ija, lôn ilée, lôn ilée, lôn ilée. Neukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, bak pintoe syeuruga na ureuëng keumeupake keuneuk tamong. Kajak pareksa lé puta nyan." Beudôh malaikat geujak geujak tanyong, "Pakon ilée droeneuh awai that meukarat tamong syeuruga droeneuh?" Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Ilôn hai malaikat, maté syahid." Ureuëng maté syahid. "Ilôn kupeubloe nyawöng ku, kujok nyawöng ku keu agama. Maté ku itimbak lé kafé. Maka uroe nyoe lôn Allah Taala geupeugah syahid nyoe cukôp raya pahala. Maka lôn meukarat keuneuk tamong syeuruga." Geutanyong sidroe teuk lé malaikat, "Droeneuh pakon meukarat tamong syeuruga?" Geuseuôt, "Hai malaikat, lôn ureuëng kaya." "Man peue jeuet droeneuh meukarat tamong syeuruga?" "Aci tanyong sigoe bak ureuëng syahid nyan, beudé jih nyan pane. Aneuëk beudé soe bloe. Alheuh nyan kira keu keuluwarga jih, peurumoh-peurumoh aneuëk-aneuëk jih ka lôn tanggong." "Oh, meunyoe meunan hai malaikat, lôn ilée tamong syeuruga." Geutanyong sidroe teuk lé malaikat, "Droeneuh peue ta meukarat that tamong syeuruga?" Geuseuôt lé ureuëng malém, "Hai, lôn tukang peugah pahala syahid nyang keu jih item muprang. Lôn peugah bak jih na syeuruga ukeue nyang keu jih item muprang. Meuham iteupeue ata. Alheuh nyan ureuëng kaya nyoe geumeuseudeukah, geutem meuseudeukah, gara-gara lôn geupeugah pahala seudeukah. Adak meuhai gobnyan pih kriet putôh bina bulée." Rupanya hasil keuputusan, geucok keuputusan, geukheun lé malaikat, "Wahai ureuëng syahid, wahai ureuëng na harta, leubeh utama ureuëng nyang peurunoe gata bandua nyoe. Gara-gara gobnyan peurunoe gata, gata tem syahid, gara-gara gobnyan peurunoe gata, tatem meuseudeukah, meunyoe meunan nyang leubeh utama tamong syeuruga ureuëng malém." Meunyoe meunan ureuëng malém lé tamong syeuruga. Tapi ureuëng malém gét akai. Geuseuôt lé ureuëng malém, "Wahai malaikat, adak pih lôn ilée awai, bék lôn ilée, bah tamong ureuëng kaya ilée phon." Pakon? Seubab gara-gara gobnyan kamoe beuet bak dayah tanyoe, ié kulah gobnyan bayeue. Bola listrik dak meuhan hanjeuet kamoe beuet, gobnyan pasang. Balée gobnyan peugét. Adak malam kamoe seumeubeuet espresso gobnyan tanggong. Bah tamong ureuëng kaya ilée. Nyoe seudeukah lôn. Maka nyang peurtama tamong syeuruga ureuëng kaya, barô geutamong ureuëng syahid lumbôi. Nyoe bék teuingat keu lumbôi-lumbôi ata lawét nyoe. Ah, bék teuka nyoe lumbôi lhée tapiléh ka lôn hana, ya kan? Ya, ureuëng syahid lumbôi lhée, ya, barô tamong syeuruga. Meunyoe meunan geukheun lé Nabi nyang na iéleumé, "Falyatasaddaq bi ilmihi," meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi," nyang na harta geuyue meuseudeukah ngon, "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Nyang na teunaga, na teunaga, na pikeran ngon nyan neumeuseudeukah. Nyan peunteng. Droeneuh lam gampông, droeneuh gasien, tapi teunaga, akai, utak droeneuh pakai lé gob, jenius. Neubi ide keu ureuëng, "Hai aneuk muda, nyoe tapeugét kali nyoe, nyoe pulan, pulan, pulan." Ide, ya, ya. Nyan seudeukah jih. Walaupun droeneuh hana neujok péng. Ha, meunan. Jadi, jih hana mandum bekerja sama, tapi sama-sama bekerja untuk kebersamaan, walau tidak sama. Bék lé na muphom nyang ka meucoe-coe sang, ya. Ijih tanyoe meunoe lam gampông. Lagée ureuëng meu'en bola, na taneu ureuëng meu'en bola droeneuh mi? Na ureuëng meu'en bola, na nyang dong gon. Nyang dong bak gon nyang jaga bola nyan putai kheun kiper, kiper, ikeue kiper na stoper. Na gelandang kanan, na gelandang kiri, di teungoh na peunyeurang, saling berbagi. Di kiper jok bak stoper, stoper gelandang kanan, gelandang kanan, gelandang kiri, di teungoh cok peunyeurang, tung, blum, ilop. Watée ilop nyan, keu soe meunang? Meunang nyan ata Ya, ni teumeunang ka tabersama. Itée gob, baroesa soe meunang Ujong Blang lawan awak Lipah Rayeuk. Meunang Ujong Blang. Hana peugah soe meunang, Imaé tukang peulop. Peulop ureuëng ka soe jeuet. Peulop jeuet ureuëng ka soe, penting kemenangan hasil bersama. Ya, nyang beutôi. Over keunoe, over keudeh, beutatem over, bék tagoreng sidroe teuh. Ahli nyan tanyoe ureuëng peulop beutingat keu ureuëng, buet ureuëng batok droeneuh. Ureuëng bagi, buet beutingat keu ureuëng batok. Ipeugah lé ureuëng Cristiano Ronaldo carông meu'en bola. Neupatéh droeneuh? Neupatéh? Ka nunggu. Ka lheueh lôn kalon-kalon sabe bak HP malam sira lôn éh lam moto sira lôn woe lôn kalon Cristiano Ronaldo meu'en bola, plup ipeulop macam-macam cara, plup ipok ngon ulée, plup ilop. Rupanya kon jih cara. Kon, meunyoe neupeugah Cristiano Ronaldo carông, droeneuh bangai. Ronaldo hana carông jih. Aci neuundang Ronaldo keunoe Ujong Blang tapakat lawan ngon tanyoe ureuëng Ujong Blang, tanyoe 11 droe tameu'en. Jih sidroe, ék meunang jih? Ék meunang? Han. Rupanya kan watée sipak bola, tum, sipak dari binéh dia, tum, sipak. Keunoe u teungoh. Iteumeung lé Cristiano Ronaldo, tum, ipok ngon ulée, plup, ilop bola. Nyan soe carông? Ureuëng bagi carông. Aci ureuëng bagi nyan kan watée troh keunan bola, ui, u likot, bagi putai peulop lé Cristiano Ronaldo. Atau isipak keudeh u langét, inonton keudroe. Tum ibagi, paih bak ulée jih, kum iplop, plup ilop. Ya, beutingat keu ureuëng bagi. Itanyoe nyang keu nyan nyang tuwoe teutabé. Ureuëng bagi, tantang hebat, cék-cék ureuëng nyan peulan. Punggong, ureuëng bagi hebat. Nyang meusi ukeue nyan, bék tajok-jok, bék tatop-top awaknyan, ék meunang. Tapi awaknyan tuwoe keu geutanyoe ureuëng bagi. Watée na tuwoe bagi lom, nyang na nyang cukôp sakét. Tak tahu awak. Tuwoe keu ureuëng bagi dan tuwoe ibagi. Ya, inan. Keujok ukeue bék tapeumeunang lé jih. Bék tabagi lé keu jih. Meunyoe tuwoe keu geutanyoe, nyang keujeuet beutingat, hai, meusi kan pluem ipeulop, tuang, ureuëng bagi. Na ureuëng seubeunarnya dalam permainan bola, bèk lé molot peubola malam nyoe. Ureuëng meu'en bola nyan 11 droe. Bèk lé taceurita bola-bola keudroe malam nyoe. Meunyoe keu dakwah inoe cit empat tukang dakwah bi Faisal, empat rumoh geuh. Ka, ingat nyan pih tiep malam meurumpok ngon lôn ka. Tayue dakwah bak nyan malam singoh tayue na buet geuh. Ka, ka. Tapeugah cerita-cerita bola mantong malam nyoe. Adak tapeugah cerita molot, i komen macam-macam cit bak TikTok. Geulet ku, ka tapeugah meunoe ju. Tapeugah gèt pih salah bak awak nyan, tapeugah salah, ka tapeugah salah ju lé. Ka ci deungoe lé. Ha kan? Ureuëng meu'en bola 11 droe. Ka. Na awak bagi, na awak peulop. Nyang carông lam kawan nyan soe? Ci neupeugah, ci peugah sigoe. Soe nyang paleng carông? Ha? Ha, neueu lheueh nonton bola nan tu. Meusi bunoe lagèe na Cristiano Ronaldo, tum, bibagi paih bak ulèe Cristiano Ronaldo, tum, bipok plup ilop. Nyan nyang carông soe nyang beutôi? Ci peugah. Awak bagi? Salah. Soe lom? Awak peulop? Kon cit. Nyang paleng carông, nyang tuwoe geutanyoe, le that geutanyoe tuwoe. Nyang paleng hebat lam kawan permainan nyan, kiper. Kiper. Jih gon ubé raya sidroe idong. Iyup ateueh ijaga, wie uneuen igrob jih. Ipeutheun lé jih habéh-habésan 11 droe blah rot déh peumaén, mandum keunoe ipeulop. Ijih kon sidroe jaga gon. Adak meudeh kan jih ikheun bak ngon i siblah, siblah ranoe, hai, keunoe beuramé ka jaga gon. Hai, tajaga sidroe teuh, cukôp ramé ipeulop keunoe mandum. Ya kan? Iyup ateueh isipak, ipeungeut kèe, ibagi keudeh, kujaga keudeh. Ka jaga keunoe ju inoe dang mandum. Meusi kiper nyan iminah. Iminah ju kiper bèk iduek inan. Watée meu'en bloe deungon icok bantai, keurah jipeuet. Tum lé sipak keunoe, blum lé lôb. Meunang awak-awak nyang kana nyang bunoe ka ni. Ha. Meunyoe meunan beutingat keu kiper. Dalam permainan udeb tanyoe lam donya, soe kiper? Bunoe ka lheueh lôn peugah, na peunyeurang, nyang ureuëng keuneuk ék caleg nyan, na ureuëng bagi. Nyang kiper soe? Nyang ka hana meusoe kiper. Alamat tinggai gon soe malam nyoe. Soe kiper? Ulama. Nyoe kheueh ulama nyoe kiper. Pakon? Igobnyan wie uneuen geujaga. Bék itamong aliran sesat u Aceh. Bék itamong aliran nyang kon-kon. Gobnyan tukang peutheun. Itanyoe tapeutheun nanggroe. Igobnyan geupeutheun meunyoe itamong aliran, itamong ata-ata hana gét lam agama, reuloh cit, beunanggroe hebat that, reuloh. Syariat Islam han beurlaku. Meunyoe meunan ulama wie uneuen geujaga, yub ateueh geujaga lé ulama. Donya pat tieb malam geuleueng jaroe bak Tuhan, "Ya Allah, neupadfa' 'annal bala, ya Allah, neupeujaoh bala, ya Allah, neubi peumimpin nyang gét." Nyang gét nyan jaga gon. Meusi ulama nyoe geubeudôh lagée kiper bunoe geucok bantai geuéh keudroe kaya lét ma keumandum. Meusi. Ho tajak nyoe. Meunyoe meunan beutingat keu kiper. Watée meuteumeung piala, jok keu kiper. Watée ka maju, jok keu teungku. Nan deungoe, watée ka hék pulang bak ulama. Itanyoe kan phon bak ulama, watée dudoe tinggai ulama inan. Jaga ju gon droeneuh, kamoe hana meu'en lé bah. Meunyoe meunan ho ka trok ceurita lé. Ka na meuho lom. Soe teuingat, na ka ceurita bunoe. Meunyoe teuingat mantong, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Hana tuho lé kan? Teungoh teupeugah bunoe dalam buleuen Maulud na meuseudeukah, keu nyan kan? Nyan inan phon bunoe. Meunyoe meunan ci neukalon keubaikan. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Gara-gara takhanduri Maulud, hana tateupeue bala geupinah Tuhan. Enteuk tapeugah keuleubehan teuh. Meunyoe meunan nyang peurtama na meuseudeukah lam buleuen Maulud. Nyang keudua, óh lheueh tatagun bunoe ceurita taba u meulasah, ka tajok keu seudeukah, keu soe tajok? Watée tabi bu nyang keu meulasah, i meulasah taba keu soe tabi? Na tom peureunah neukalon lheueh geutumpok lam meulasah geukheun, ho anggota dewan tamong u dalam, peujabat-peujabat, bapak bupati tamong u dalam, aneuk yatim jak woe mandum lé. Na? Hana. Meunyoe meunan keu soe cit tabi? Keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Maka ureuëng-ureuëng gasien seunang geutanyoe Maulud. Itanyoe peulom meusigoe teuh khanduri Maulud. Di ujong blang bak 12 Rabiul Awal. Di ujong blang, ujong neuheun pih 12. Ujong gampông di ulée jalan pih 12, keunan blah rana 12, di ureuëng gasien ukuran geuwoe inoe di ujong blang ka saboh plastik raya ka geulhat bak seutang itangen geugisa keunan blah rana, inan pih saboh plastik tu igisa blah radeh ideh pih lom geuthat na ukuran seutang itangen payah lah laén dikrek teuk beutôi. Geupuwoe rumoh geusak lam kulkas. Peunoh lam kulkas. Alhamdulillah, meulhée uroe na peue pajoh boh iték masén ka jeuet keu éh inan. Watée geupajoh boh iték masén, iték masén rasa dingin. Ka adak meujeuet kan? Dak meunapat tapeugah, dak meunapat tapideue, ho Pak Geuchik kan? Nyang paih sigoe-goe meunoe Pak Geuchik. Meusti saboh keucamatan, nyoe saboh keucamatan, nyoe keucamatan peue dak Jeumpa kan? Oh, Kuala. Saboh keucamatan Kuala, tapeugah bak camat. Peugah bak camat, untuk Maulud ukeue, tanyoe padum boh gampông lam saboh keucamatan Jeumpa. Na gampông nungku meu 20, 30 boh gampông meusti. 30 boh, meusti contoh. 30 boh gampông nungku. Meusti 30 boh gampông. Bék meusigoe tapeugah Maulud, tapeugah jih siuroe sapat. Meusti 12 inoe di ujong blang, 13 keudeh, 14. Tapeumeurata ju meunan. Man kan sibuleuen ju peunoh nyan 30 boh gampông, sibuleuen ju mulod. Di ureuëng geujak keunoe, ureuëng gasien hinoe geujak, uroe nyoe singoh, singoh geutanyong ideh hinoe gampông jih, 12 singoh pat lom, ideh, oh ma, ureuëng gasien payah peugah kalender, ge kamoe dakwah cit. Gét kalender jadwal, jadwal. Nyoe uroe nyoe, uroe nyoe. Oh, ma nyan awak tarek RBT nyoe ku hana tarek lé RBT. Tinggai telepon ngon. Singoh pat. Singoh pat, lusa pat. Ka seb ngon nyan. Nyan bot, meunyoe tajak jak u laôt meusti tanyoe gasien nyang model bot-bot inan ka lheueh ku-eu tanyoe bebe inan bot nyan tinggai tarek bot-bot laju teubak siren bah inan lé meusti buleuen. Ah, peue takarak talang ie hana teuntèe atai darat, nampak ka teuntèe aju ban tabeusiap. Ban ta-eu kan, ya, bawai. Ah, daripada tajak laboh ideh, meuneng. Mangat talaboh darat ju. Ya kan? Meuhi pura-pura tan dakwah malam. Bit-bit hai, pane pura-pura nyoe. Ah, nyoe ide lôn keumeung peugah. Ka meunan ju peugah. Jadi kan, meunyoe na sibuleuen ka 30 boh gampông dak nyan, tiep malam, tiep malam, tiep malam ju, tiep uroe ju, tiep uroe ju na mulod. Ureuëng gasien ka seunang. Ya. Meunyoe meunan, taceurita tanyoe, taba makanan, tajok keu aneuk yatim, tabi keu fakir, na geuyue lam Quran. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Geukheun Tuhan, na ka tusoe peundusta agama. Peundusta agama nyan, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Hai tem peureumeun aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin. Meunyoe meunan tanyoe lam buleuen Maulud, cit tabi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Masya Allah, meunyoe meunan neu-eu lom. Kok rayeuk pahala lam Maulud ngon ka meusapat lom. Ha, ni. Nyang bak peugah lé ureuëng bunoe nyang hanjeuet Maulud ka, mandum na lam Quran. Alèh nyan tabeudôh tahôi aneuk miet dayah tayue meudike. Tayue meudike. Meusti lagèe tanyoe aneuk miet tanyoe kan kheun-kheun lagu sagai kan? Hana meudike kan? Ha, nyang keu contoh tahôi aneuk miet dayah tayue meudike. Di Aceh Selatan, nengkun sini lah bak HP, bak HP ni. Neu-eu bak HP. Di Aceh Selatan, tayue meudike kan? Mantap gampông ni meudike. Aneuk muda ngon ureuëng tuha meusaboh gampông ju meudike. Leuh meudike, ipajoh khauri, masya Allah, galak that-that Teungku. Di daerah geutanyoe Teungku kon meunan. Beudôh jak hôi aneuk miet dayah, beudôh meudike, poh 9 ijak aneuk miet dayah. I meudike ju awaknyan sampoe poh 12. Poh 12 troh geutanyoe gampông pajoh, seumeuseuet gob, i keumukok geutanyoe. I gob aneuk miet ka i seumeuseuet, ka meulayeue beungoh ka putôh amak-amak bak i seumeuseuet. Troh tanyoe keumukok sagai. Lampah ka ngon leuhop tageulawa. Meuta-meuseulaweuet han meuteumé. Ban jak ju keunan duek-duek piep-piep rokok, agak boh makanan beudôh cok bungkôh jak woe keu nyan bak tanyoe kan. Hai kon inoe, maksud jih bak tanyoe nyan di daerah geutanyoe. Beda ngon daerah gob. Lagèe Maulud di Pidie, na neu-eu di Pidie. Di Pidie tapeugöt Maulud, ureueng i luwa gampông iwoe, i Medan iwoe gampông. Peutelepon-telepon, pajan tawoe, Maulud, Maulud, tanyoe tanggai puléh Maulud, Maulud, beuh. Ha, i kah kawoe Maulud, Maulud. Nyan ban persiapan Maulud. I luwa gampông, iwoe gampông Maulud. I tanyoe daerah geutanyoe, nyang ka na i gampông geujak laén teuh Maulud. Alasan macam, "Ngon meunjak bak droe pane, na i kah sibok kujak keudeh." Nyan ban, i gob laén 3 buleuen ka ipeugöt persiapan. Maka tabeuhôi, tahôi aneuk miet, tayue meudike. Bak meudike nyan na seulaweuet. Meuseulaweuet nyan saboh ibadah nyang luar biasa meuseulaweuet. Hana saboh ibadah nyang Allah teugeuyue bak manusia, Allah geupeubuet. Tapi tok saboh nyang na geuyue lé Allah, gobnyan geupeubuet. Allah Taala geuyue tanyoe geuyue seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah Taala geuyue tanyoe puasa. Allah Taala na geupuasa? Allah Taala geuyue jak haji bak tanyoe. Allah Taala na geujak haji? Hana. Geuyue boh jakeuet bak tanyoe, hana geuboh jakeuet Tuhan. Tapi saboh Teungku, teugeuyue bak tanyoe Allah geupeubuet, nyang keu meuseulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Awai Allah meuseulaweuet. "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman kheun Tuhan, "sallu alaih," meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Dub Allah geumeuseulaweuet. Nyang keujeuet ureuëng hana meuseulaweuet nyan leubeh sombong nyan daripada Allah Taala. Sombong nyan, bahkan Allah sendiri geumeuseulaweuet. Maka geukheun, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Al-jannatu wa na'imuha. Syurga dan nikmat syurga geuseudia lé Allah keu ureuëng nyang tem meuseulaweuet keu nyan. Maka bak buleuen Maulud na meuseulaweuet. Dan hana saboh ibadah ria nyang geutueng lé Tuhan keucuali seulaweuet. Nyang gawat lom. Ibadah meunyoe ria han geutueng lé Tuhan, nan tu'oh ria mi. Ria nyan lam até duek. Ria meurasa bangga lam até, ria ngon amalan. Contoh, meusti sidroe ureuëng geuseumayang. Ban geuteukeubi Allahu Akbar, teuingat geuh lam até, su lôn kok lagak. Laén pane paih. Takat Bismillahirrahmanirrahim. Teuingat lam até, mantap Fatihah lôn nyoe irama Sudais uba dari Madinah Munawwarah, dari Mekah ini. Nyang meurasa bangga, nyan ibadah nyan han geutueng doa. Han geutueng. Tapi bak meuseulaweuet geutueng. Nyan nyang aneh. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Jeuet tapeugah-peugah irama kon-kon ju asai beuroh bak takheun. Peunteng beuroh sagai. Meunyoe hana roh, han jeuet cit. Ya kan? Teuma tanyoe ureuëng nyang kheun pih ta-eu cit, meusti tayue meuseulaweuet gob. Ha, ta-eu cit. Meunyoe jameun uroe jih, nyoe di ujong blang nyoe jameun awai that uroe jih. Yoh galom watée nyan galom teuingat droeneuh dan galom teuingat lôn, na teuingat neuh. Awai kan? Teugeupeugot, geupeugöt dakwah, meusti geutanyoe dakwah. Nyan nyang meudike, nyang meuseulaweuet jameun, Pak Geuchik ju. Pak Geuchik ék ngon Teungku Imum, nyoe na Teungku Bileue, ék Teungku Bileue. Nyan cit imum cit ék. Ah, meuseulaweuet geubeudôh geutamong geuék geuhnyan ju keunoe ateueh panggong, geukheun bak tanyoe, "Beudôh mandum nak tameuseulaweuet." Nyoe contoh bék na beudôh. Awai. "Beudôh mandum tameuseulaweuet," kheun Teungku Imum cit. Meuseulaweuet meunoe jameun. Jameun irama pane pageue canggih-canggih that. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Aneuk nyan, urup roh ju. Mandum ju. Alaika, ya Habibu, salamun alaika. Roh watée kheun. Geuyue kheun bak tanyoe, kheun nyoe, ya Nabi, salam. Nyan ureuëng dong di ateueh meureumpok pahala, ureuëng dong di miyueb meureumpok paha. Uroe nyoe na kan? Ka beudôh ta-eu aneuk miet nyoe. Teutrok keunoe ikheun bak tanyoe. Beudôh mandum tameuseulaweuet. Takat iji, iji ka 6 buleuen meurunoe. Irama jih, itanyoe nyoe malam nyoe barô tadeungoe. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah. Iyue kheun bak geutanyoe. Han putôh urat pruet. Ijih ka 6 buleuen jilatihan. Itanyoe nyoe barô phon. Tamubuet, putôh urat pruet teuh. Han ék tamubuet, ka keu dang teuh, dang cit taneuk ikot lagée jih, han ék. Ikamoe agam nyang na rukok bak jaroe, pih-pih rukok salah dah. Ék na pahala. Hana. Nyang keujeuet dak tameuseulaweuet beurôh. Ijih seubeuna jih irama nyan hana peunteng that, cuma keu seuni mantong. Ya kan? Itanyoe tuha, tamubuet lagée awak nyan. Sira taduek ju, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Peue neupeugah nè, "Ku meuseulaweuet, Teungku." Irama gura that hanjeuet kusapeue, Teungku, "Allahumma shalli ala Muhammad." Ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Teuma meunyoe jeuet keu irama, tatamah aju. Atau tanyoe lagée jameun ju meusti kan. Ya, lagée tanyoe ureueng inong, keunan tanyoe irama jameun, irama. Indung-indung kepala lindung, hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik ulée lam jumpueng. Meusi, meusi. Tapakèk keu irama seulaweuet, jeuet pakon jeuet man. Sira tayôn aneuk i rumoh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, wa sahbihi ajma'ina. Ah, meurumpok bala. Ureueng agam han ék jih irama nyan, nyan irama Minang that, Teungku. Taba irama tanyoe, irama jameun. Tanyoe nyang tuha-tuha keunan irama droe teuh jameun. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Peugah keu seulaweuet, jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali, baqin bila, bila, bila zawali, Allahu zul, zul jalali, Allahu zul, zul jalali. Ha, ka mangat, eh? Irama kamoe tuha jameun nyan. Ikah nyang muda-muda, irama lawét nyoe ju. Nyang bèk keu abai irama gara-gara sebotol minuman. Ha, na teutu'oh keu na. Enteuk ka sallallahu wasallam. Hai Teungku, kheun aneuk muda, i kamoe hawa meulagu India, ék jeuet, Teungku, pakon jeuet man. Man kiban Teungku, ka kheun ju keudroe. Pat tatu'oh nyang irama awak nyan. Ilôn kan meunyoe lagu India nyan ka jameun ka hék, kuhafai. Hana jeuet ku, nyang jeuet kutok saboh. Ata jameun that nyan, keunan aneuk muda nyang hi lôn bacut. Mithun, Mithun Chakraborty. Lagu awai nyan, lagu India jameun keunan. Sawan ka mahina, faban ka rishor, diara rejo mirdel mede seben mana shibor. Nan teupeue makna? Oh, kapalo. Sawan ka mahina, meunyoe basa tanyoe kawen sama Cina. Faban ka rishor, mandi pagi pakai rinso. Ai ngon Cina tameukawen ka ngon rinso payah tameunoe. Bukai lé. Meusi irama nyan tapakèk seulaweuet, pakon jeuet man asai tatu'oh. Sallu kama sallu ala nabi Muhammadin khairil bashari, khatmi rusul, syafi'il anam, badri tamam, nurul qamari. Pakai irama jeuet. Asai burô. Bèk sampai na ya bak peutimang irama hana roh bacaan, nyan hana meurumpok pahala. Keunan lagèe seulaweuet lawét nyoe. Nyang tam neudeungoe-deungoe seulaweuet lawét nyoe, ci deungoe beugöt ai. Nyoe seulaweuet nyoe, nyoe hana, nyan meunyoe lagèe nyoe cara baca, hana meurumpok pahala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, na ureueng baca meunan kan? Hana meurumpok pahala. Nyan salah. Nan teupat salah. Ah, ci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang salah. Alai. Padahai meutuléh ain, lam, ya, ha. Alaihi wasallam. Ijih ente baca, sallallahu alaihi wasallam. Alai kheun, kon alaihi, gadôh hi. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Seulaweuet hana hi nyang keu nyan. Hana hi seulaweuet. Hi nyan damir, damir gisa u likot. Cit nyang bak aneuk miet dayah. Hi nyan nya basa tanyoe. Alaihi, di atasnya, nya soe, nya Muhammad, waw likot. Wasallam, dan seujahteura. Ya, bak ureueng beuet nahu, ya. Meunyoe meunan salah, ya. Ya, meunyoe meunan bèk sampai hék tameuseulaweuet hana meureumpok paha. Silakan boh irama ju macam-macam bak seulaweuet jeuet, tapi meunyoe lam seumayang han jeuet. Nyan nyang gura lom. Lam seumayang han jeuet peutamong irama. Iji irama lagèe droe ju, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Trok bak seulaweuet, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Han jeuet boh irama. Bèk enteuk ka lam seumayang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Nyan hana meujalan lé seumayang. Ka? Ho ka trok cerita? Hana meuho dong. Udah, dah dakwah di ujong blang. Nyoe dub noe ureueng hana teuingat keu peue nyang tapeugah. Teungoh tapeugah bunoe dalam buleuen Maulud tahôi ureueng meudike na meuseula, nyang keujeuet ubena keubaikan na lam Maulud. Peue lom ku. Gara-gara tapeugöt Maulud na silaturahmi. Silaturahmi pih geuyue. Peue rahmi nyan? Rahim, rahim nyan sifeuet Tuhan. Ureueng nyang peuputôh syedara geupeuputôh ngon rahmat Tuhan. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan ci neueu gara-gara na Maulud kan? Tapeugöt Maulud di ujong blang, ureueng weue jangka geujak keunoe. Nya kan? Na tom peureunah watèe Maulud tipèk pamflet, ureueng weue jangka meusidroe bèk di jumoh keunoe. Kamoe Maulud, nyoe contoh kan? Na tom meunan di ujong blang? Hana, malah geupeugah undangan lé Pak Geuchik lawét nyoe ka na WA kirém bak grup, geuchik-geuchik laén neuba ureueng meu-20 droe inan. Idéh neuba meu-20. Meunyoe inan na, awak kantô camat neujak padum droe, neueu silaturahmi troh keunoe ka meutamah syedara. Alheuh nyan na geujak ureueng malém lam kawan nyan, meuteumeung mumat jaroe ngon ureueng malém. "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, kheun Nabi, ka mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah, jih sapat ngon lôn lam syuru. Ha, nyang keujak trok ureueng malém meurupah-rupah jaroe ureueng malém nyang keu nyan. Ureueng geujak rupah jaroe ureueng malém geuteumeung mumat jaroe keunan, sabab geupeugah lé Nabi, soe nyang mumat jaroe ngon ulama, al ulama'u warasatul anbiya, ulama nyan waréh Nabi. Mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon Nabi. Ulama, si lagèe Abu Blang Bladeh, almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Kuta Krueng, jak teugom jaroe Abu mandum tiak com, ya kan? Ha, bèk sampai droeneuh teuk ka treun ka rungkôm-rungkôm jaroe lôn, bosoh kupeuduek. Ilôn kon ulama, ilôn umuda. Hai meunurot umuda, ka keu umuda tajép. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka neueu. "Julusu sa'atin indal ulama ahabbu ilayya min ibadati alfi sanah." Duek saboh watèe ngon ulama, tameuduek-duek tatanyong ngon ulama, tateumeung peugah haba ngon ulama, nyan leubeh geucinta lé Nabi daripada taibadat, na nyang peugah 1000 thon, na nyang peugah 70 thon dan sebagainya. Meunyoe meunan rayeuk that hikmah Maulud. Alheuh nyan peue lom? Nyan, meunyoe tapeugah simalam beungoh habéh nyan, le that keubaikan lam buleuen Maulud. Peue lom Teungku, nyan na santunan aneuk ya, lagèe bunoe. Nyan kan, ho Pak Geuchik lakèe meu'ah, kon hana tahargai kan makna lôn peugah ubeuet sumbangan droeneuh kon. Nyan seudeukah geutajok bunoe kon amplop sagai tajok. Nya kan? Man ban tajok amplop nyan padum taboh di dalam. Taboh péng 100. Meusi 100 sidroe, kareuna ina 10 droe, 15 droe, 100 ribèe. Man 100 ribèe tajok péng uroe nyoe, ci neueu péng 100 ribèe Pak Geuchik. Tabeudôh tateubiet malam nyoe, tajak bak keudè espresso, ka ubé noe glah, ubé glah, iboh ie meurubok lam ceuntra. Ya kan? Jameun cit keu ié meurumbok bina nyang glak. Waga taprét-prét. Ilôn na ipakat-pakat lé gob roh jih. Lôn jép jan. Lôn dalam tarek-tarek peue jak ni teubiet lé. Lôn pike peue ka kreueh dalam. Lôn buka tutôp ka soh. Waga prét sagai. Ban tanyong padum, 15 ribèe. 15 ribèe, mi eu dua ga prét, dua ga crét-crét, 15 ribèe, espresso. Inoe di ujong blang, 15 ribèe, peunoh ciri ibu. Nah, peue tajép meulasah? Tinggai lom inan. Soe nyang jép kupi empat, hana karo keudeh lam gula tu. Nah, ni. Meunyoe meunan ban tajok péng uroe nyoe péng 100 ribèe peue makna? Aneuk miet, aneuk yatim nyan, aneuk yatim nyan saban lagèe hawa aneuk tanyoe. Itamong bak 35 nyan ai pak geuchik, ilakèe silop saboh. Bajèe saboh, ileue saboh 35 habéh péng. Kali ukeue di inoe di ujong blang bèk lé meunan tapeugöt. Hai kon hanjeuet lagèe nyan. Tapeugöt beuleubeh hebat lom. Bila peureulèe kaméng ju tajok saboh-saboh sapo. Tajok kaméng dara ju saboh-saboh. Hawa ineuk pajoh isi. Hana péng ipeubloe. Ipeubloe pih han, isi pih han teungku. Ipeulara. Peulara. Maneuk. Hai saboh kaméng dara, kiban cara maneuk hana peue kaméng dara ju tajok enteuk jeuet seulingkuh ngon kaméng teutangga. Alah meukaméng seulingkuh peue masalah asai bèk po kaméng. Di ujong blang nyoe na kaka 300 boh. Na kan? 300 boh kaka. Adak jeuet bèk sampai kan mulod nyoe tapeugöt santunan aneuk yatim. Mulod ukeue sigoe teuk, sang-sang ka sithon sigoe pajoh bu aneuk yatim. Tapeugöt cara Pak Geuchik. Nyoe ide Pak Geuchik kan? Ide nyoe berbagi ide lagèe abah bunoe lagèe cerita nyang na pikiran, tapi pikiran meunyoe cocok enteuk tapeugöt. Meusti tapeugöt kan saboh rumoh tapeukeunong tiep-tiep uroe. Tiep-tiep uroe ju tapeukeunong Pak Geuchik untuk aneuk yatim. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Ha, ék kupi lôn." Bèk le 2000 rupiah siuroe. 2000 peue péng? Ya kan? Meuka aneuk geutanyoe tajok ijak sikula 2000 itong mi. Ha, tayue jak peusapat ju bak ureueng teuk. Na ureueng peusapat sidroe bila peureulèe ureueng nyan tabi persen, tabi rat laén meusti kan. Peusapat ju 2000 saboh rumoh, 10 boh rumoh, 20.000, 100 boh rumoh, 200.000. Man meunyoe 300 boh rumoh, 600.000 siuroe teubiet péng. 600. 10 uroe. Sini kira. Sibuleuen, ka na péng meusijuta 800. Nyan tapeugah, na péng tiep buleuen. Hai siuroe 2000, 10 boh rumoh 20.000, 100 boh rumoh 200.000. Teuma meunyoe na 300 boh kan 600.000 sitiep uroe, tiep uroe 600.000 ka na keu aneuk yatim. Ya kan? 600.000, 600.000 siuroe. Meukalon kok jai péng. Tajok ju keu aneuk yatim, tiep uroe. Tabagi aneuk yatim, tabagi aneuk yatim. Kah hana tajok siuroe sigoe, lhèe uroe sigoe, tajok lé keu aneuk yatim. Kok jai péng. 2000 nyan hana yum péng 2000, pane péng. Meunyoe tajok keu aneuk tanyoe nyan sijak sikula, neujok teuh péng, aneuk miet jak sikula SMP, neujok péng pat 2000, igulong lam idong ma iculok. Neujak droeneuh ma, kèe do na phang meunyoe péng neujak. Nya kan? Cocok bak cit kan? Meunyoe nyan, nyang penting na akai, di leumah akai. Nyang meunyoe meunan cara tapeugah dumpeue até, entah ta-eu nyoe remeh péng 2000 rupiah, tapi watèe tapeusapat kok jai. Ya, tajok keu aneuk yatim, jok keu aneuk yatim, ya insya Allah. Bila peureulèe ukeue keu aneuk yatim mantong tasantuni, mah-mah tasantuni. Bila peureulèe habéh lagèe that nyoe bantu aneuk yatim, aneuk yatim bèk tabi treun lé. Tatanyong bak aneuk yatim, tanyong lé Pak Geuchik, "Ikah mak keu ta? Na geujak mak?" "Na." "Muda mantong mak." Hai maksud jih bèk sampai hai geujak ukeue nyang meunan cerita. Aneuk ka laén lom muphom. "Ikah aneuk lôn boi padum?" "Lôn boi sa." "Na kak lom?" "Na abang." "Hana." "Oh, berarti jitok saboh aneuk barô." "Ka muda that mai." Tayue jak ju ukeue. Jak keunoe, mama aneuk yatim nyoe nyang ka lheueh kamoe bi santunan jak ukeue, geujak mai. Dong bareh. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Peue ta kamoe bi bantuan keu droeneuh?" Teugleng nafah ma. "Hai Pak Geuchik, kamoe PKH ka na Pak Geuchik. Boh manok, minyeuk, Indomie, tiep ka lheueh na geuh jak jok-jok tiep-tiep buleuen." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang gohlom na neupeugah." Seuôt lé ma aneuk yatim, nyang galom na Pak Geuchik geulantoe yah. Geuseuôt lé Pak Geuchik, "Ho aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet." Hai nyoe paleng kureueng contoh kan. Artinya meunoe, droeneuh peue ta usaha. Ilôn Pak Geuchik, na lôn croh-croh pisang goreng. Ah, meunyoe meunan ka lheueh na keudè droeneuh galom. Oh, tapeugah rangkang-rangkang bak neumeukat. Peugah rangkang na binéh pati. Croh-croh pisang goreng keudroe. Tapeugah nyoe bèk tutôp-tutôp droeneuh. Bèk peugah teumpat bersembunyi, teuiduek ureueng beuglah-glah nan deungoe. Nah, neujaga watèe neucroh pisang goreng nan deungoe. Nyoe pat beulangong kamoe bi bantuan. Minyeuk kamoe bi bantuan, pisang kamoe bi bantuan. Tupông-tupông neucroh pisang. Tapi neujaga watèe seumayang. Mugreb poh 6 bèk na lé droeneuh bak binéh pasi nan deungoe. Nah, meunyoe na droeneuh poh 6 mantong mugreb inoe, meusigoe ngon beulangong geuintak u laôt. Idéh Thailand neutreun keudroe. Droeneuh peue jeuet, ilôn jeuet kuceumeucok Pak Geuchik, tamita meusen jahit, tabi meusen jahit. Ya, meunan contoh. Ha, droeneuh peue ta jeuet neupeubuet, ilôn pulen Pak Geuchik, nyoe lawét nyoe teungoh lôn peugah-peugah bungong Pak Geuchik. Oh, peue ta na kamoe bantuan pot. Ha, meunan lah tabi. Nya, tatanyong meunurot keubutuhan ureueng. Meunyoe meunan nyan, neukalon na lam buleuen Maulud. Aleuh nyan kan, ya, buleuen nyoe mantong ceurita Maulud bunoe kan. Tapeugöt acara nyan lam buleuen Maulud. Aleuh nyan bila peureulèe, bèk tapeugöt dakwah ilèe. Bèk peugöt dakwah, bèk habéh Maulud dakwah ju. Kon han jeuet dakwah, bèk salah, nanti ka salah deungoe lom. Nanti ka ipeugah bak Abi Faisal. Engkau yang peugah han jeuet peugöt dakwah lé. Beudôh Abi Faisal geuteunak akée lom tu. Ha, tamubuet hék karu sabe, padahai informasi salah. Ka. Bèk tapeugöt dakwah ilèe, tapeugöt laén ilèe maksud lôn. Taseulingi lagèe 17 Agustus kan. 17 Agustus, sab lé 17 Agustus kan na peugöt tandeng bola ilèe lom. 3 minggu lom inan lam gampông. Oh, mau sibok keudeh. Teungoh seumayang asa, teungoh ipeugöt pengumuman, teungoh meu'en bola awaknyan. Lomba teuh 17 Agustus nyoe macam lomba. Na lomba 17 Agustus, lomba tarék tambang. Tarék tambang. Itanyoe lélé ngon tarék-tarék tambang, tambang nyoe cok gob. Itanyoe peue ta nyang hana. Minyeuk. Minyeuk na tanyoe, trok bak solar na tanyoe. Minyeuk solar. Lôn mi kan, that nyoe ka leupah mugreb trok keunoe, geutelepon lé Bang Dar, Bang Dar ta u Jangka, empat gaya lé likot. Telepon lé sabe-sabe, lôn ba moto lôn karat dari Banda Aceh, that nyoe lôn woe, rak Krueng Raya, rak binéh laôt lôn koh, ngat bagah trok. Nyan daerah Krueng Raya kan mi, tangki minyeuk ubé raya, solar, tiep uroe, tiep malam ipeuteubiet solar. Tapi nyang aneh tanyoe di Aceh, tabloe solar pakai barcode. Watèe hana barcode, han ibi. Itanyong ho barcode, hana barcode, nggak boleh, Pak. Han jeuet hana barcode, minyeuk droe teuh han jeuet tabloe. Tabloe kon talakèe, tabloe han ibi. Ilôn dak meuleu péng, kupeugah teubiet kakah galon-galon kèe bloe. Alah hana péng ku. Hai meutujih èt saboh galon, insya Allah na péng. Memang galon Aqua tok. Neueu tanyoe, tanyoe dumpeue na di Aceh. Meuh na tanyoe. Nyoe kali nyoe lôn kalon viral bak tanyoe, ipeudada apa kan? Lepak ipeugah, bak viral ngon meuh dah. Iteumeung meuh lam krueng. Teupeue lé polisi, jak lé polisi, teududoe, itarek lé polisi laén, itarek lé taloe nyan. Ha, nggak boleh, ini milik negara, macam tu. Sebab teuteumeng bak tanyoe lam lampôh tanyoe, iteumeng meuh milik negara, iteumeng minyeuk milik negara, daerah Langsa keudeh, Alue Dua teungoh iteumeng daerah, peue ikheun daerah kamoe Alue Canang. Iteumeng minyeuk ureueng nyang ka beureutoh nyan, dudoe itarek lé polisi laén, nggak boleh, ini milik negara. Iteumeng meuh milik negara, iteumeng peue-peue nyang iteumeng, iteumeng teumbaga milik negara. Bah iteumeng ganja lam lampôh tanyoe ka milik tanyoe nyan, iteumeng. Iteumeng ganja 15 hektar, itu milik kamu. Ada apa itu milik negara. Ha, ka? Ha, jadi memang peraturan lagèe nyan bak nanggroe tanyoe. Bumi dan udara milik negara. Bumi dan udara milik negara. Banjir milik, cok ju tanyoe tang kana lé. Buka. Nyan na ipeuék bak TikTok. Ikomen keu lé awak nyang kon-kon. Aci deungoe lom. Itanyoe dumpeue leungkap. Maka tanyoe teungoh geuadeueb lé Allah. Lagée lôn tuan peugah bunoe, tanyoe hana meuiman keupada Allah. I gob Brunei Darussalam bunoe lôn peugah, bék ôk nanggroe, bék ôk minyeuk, udeb makmu, lam laôt ipeugét rumoh. I tanyoe nyan dum kaya minyeuk sampai tajak antri minyeuk macam dum peugét. Dum peue lagée nyan, pabrik gas na i tanyoe, pabrik gas. Tapi teuta ureuëng lalée tijik-tijik tabong gas teuka taloe jalan. Mupake ngon gas. Pabrik semen na i tanyoe. Tapi semen gob pake. Ipat di Lhoknga pabrik semen ubé raya. Alèh nyan corong jih u laôt keudeh ipeugét. Ipreh lé kapai deh. Rupanya lheueh jiolah semen ikirém ju keudeh. Ipeuék lam kapai, iba ju keudeh ho laén. I tanyoe di Aceh pake semen gob. Lôn woe rak nan tanyoe keu rak Krueng Raya nyan, lôn kalon binéh laôt nyan na pabrik semen lom. Ituléh Padang, Semen Padang. I Aceh i Krueng Raya, Semen Padang itu. Ngak rek keu gob. Gas bak tanyoe, icok gas iba lam laôt, keudeh u Pangkalan Susu iba, ipeusoh ideh, ipasoe lam tabong, ikirém lam keunoe. Dari Pangkalan Susu lewat gampông lôn, lewat perbatasan Aceh Tamieng Beo, iho Sumatera Utara, ipikisa lam bak gas, gas tanyoe lam tabong, hai tu'oh culok lé awak tanyoe, keu cukôp kurang. Watée lôn peugah meunoe sang-sang ka upat, ipeugah lé ureuëng nyan, "Teungku teungoh geumupat, peue geumupat ngon mata ulée ku hai buta hai." Lôn jak dakwah u Pangkalan Susu. Malam ipeuék bot. Lingkeue laôt dari Pangkalan Susu payah lingkeue krueng. Lôn kalon teuk kapai nyan hi jak i sampéng. Ipeugah lé ureuëng ba bot nyan, "Itu gas, nyan gas Teungku dari Aceh ipeutamong keunoe." Keunan ipeutreun, ipasoe lam tabong baru ikirém keunoe. Nyan ban lé kalon. Weueh até. Maka hadirin yang berbahagia, dumpeue tambang na tanyoe, tapi tanyoe lalée ngon tarék tambang. Ureuëng inong tarék tambang 17 Agustus. Bum lé putôh taloe, bam lé rubah, meujungkat lé aki u langét. Tuboh geubebe lé speaker raya. Nyang na geusok i luweue lé jing, alhamdulillah. Man rata ureuëng mat HP tu. Peuék bak TikTok. Nyang hana i luweue lé jing teuh meusilak rok-rok u langét, maka guha tujoh tu. Han tapeugah, hai tatheun. Teuh tapeugah, peugah brok that babah geutanyoe. Nyang babah jih lé göt. Ka? Bék peugét lomba nyan. Lomba nyang ka na teuh taeu reuloh tu. Lomba makan keurupuk. Bak meuh pula. Aneuk miet-aneuk miet SD peugét lé guru lomba makan keurupuk. Cok keurupuk boh taloe lhat, pajoh tu. Aneuk miet pajoh. Kon lagée kaméng pajoh ôn geurundong. Jaroe u likot pajoh keurupuk meutangah u langét. Hana adab. Padahai adab cara makan, pajoh beugét, yue duek beugét, yue rhah jaroe, kheun bismillah. Keu meunan adab nyan kan? Tapi bak rumoh sikula nyan ipeugét. Man meunyoe guru nyan geupeugét, makan phon that guru hana adab. Nyoe ho guru ka. Bék lé, bék guru, lagée-lagée nyan ukeue. Peugét lomba beugét. Nyang habéh gurée tanyoe 17 Agustus trok bak lomba puplueng peurumoh na. Nyang ka na, ya. Lomba puplueng peurumoh, cok tingku peurumoh puplueng. Boka meunyoe geuba plueng nyan peurumoh droe, meunyoe peurumoh gob. Bang geu lagak bacut, hana geupeugisa lé. Mai lakoe pak keuneuk lapor. Bagi lapor bak panitia, "Panitia, itu istri saya sudah dibawa lari." "Nggak apa-apa, Pak. Ini memang lomba, Pak." Na lomba lôn kalon bak TV nyoe, teuh lôn peugah nyoe sang-sang memang nyoe, Ngku. Cit nyoe lomba meunoe kan, astagfirullahalazim lomba. Han tajeuet peugah. Cok balon, peuduek bak pruet keunan meunoe. Agam saboh, inong saboh blah radeh. Dudoe meugoyang-goyang teuk nyan balon nyan bék rhot. Boh meunyoe teukeudi beureutoh balon nyan jeuet balon laén bagi. Balon nyan angén di dalam, nyoe balon laén ureuëng di dalam bagi. Nyang kon-kon lomba, lomba manjat pinang. Ék pineung. Cok bak pineung koh ujong, anyéh beuhaloh, boh gumok, boh seulendé, lhat hadiah ya teuh. Ureuëng ék sikhang gampông. Teugeue ék na nyang rhot lôn kalon bak HP peuleumah, na nyang rhot maté rhot. Rhot ateueh ngon ibuam rhot dari ateueh ideh puam lheueh jaroe meuninggai. Patah aki. Alèh nyan watèe ék nyan ladôm teugeue ék nyan watèe jak cok hadiah kan ka hanjeuet mungken sidroe taék. Teugeue ék nyan dudoe rupanya geugilhô bahô ngon. Beudôh ureuëng laén gilhô bahô jih, ék ureuëng laén lom gilhô lom, bloh ka meunan cara ék kan? Ah, meunan. Nyang gura watèe ék nyan na ureuëng geuék hana geusôk bajèe. Teubaik gobnyan bèk jih keunong bajèe geuh nyang geumok dum. Geusôk teuh iluweue, iluweue meu'en bola. Man ureuëng nonton ka cukôp ramé, igok kamera mandum. Man watèe geuék ureuëng sidroe teuk pat geumumat, kon geumumat bak gobnyan. Rupanya watèe meusireuek ureuëng di miyueb hana pat mumat, sira meutarek nyan bak iluweue gobnyan ju geutarek. Brah geutarek iluweue ngon, mangkam sut iluweue ngon lam kawan ramé. Bak pineung jih, bak pineung ajaib. Hai peue han ajaib droeneuh, pucôk ka ikoh boh jiteubiet sikhan ba. Aci neupakèk ulèe neubé ôk, gèt lomba nyan. Nyang keujeuet di ujong blang bèk na lé ata nyan. Bèk na lé nyan. Nyang untuk kali ukeue ka jeuet nyan, 17 Agustus, 17 Agustus mantong. Nyang lomba nyan bèk na ju. Hai Teungku kiban cit, oh tapeugah lomba droe teuh nyan, maka lôn peugah bunoe lam buleuen Maulud, itanyoe geulantoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, itanyoe bak tapeurayeuk 17 Agustus hari kemerdekaan. Tapi nyang peumeurdeka nanggroe, nyang peumeurdeka geutanyoe dunia dan akhirat itulah Nabi Muhammad. Ah, nyan bak Maulud Nabi tapeugét lomba. Puta lomba tapeugét, tapeugét lomba azan. Lomba azan tapeugét. Taeu aneuk miet muda-muda teuk, tayue azan. Taeu nyang gét azan, tabi hadiah Honda tu. Honda raya nyang keunan, Honda putih keu nyan, nyang model watèe taék, tacrup ateueh tangki keunan. Tareubah bak jalan baru crup ngon Honda ateueh aspal. Honda nyan ju, ah. Jok Honda nyan saboh. Bila peureulèe meunyoe taeu jilagak su, tagaji ju jih. Ikah kamoe bi gaji 3 juta. 3 juta kamoe bi gaji, tugaih kah mugreb azan di meuseujid. Jadi jih ju lagak su. Hayya 'alas shalah. Jih ju tayue azan. 3 juta sibuleuen. Taeu nyang kureueng gét bacut, kureueng gét bacut azan. Insya jih tayue azan. Sabab insya ka hana lé soe deungoe, ka kureueng ureueng deungoe, ka lalée bak TV ureueng. Hayya 'alas shalah. Insya. Taeu nyang reuloh that di lam kawan, ah, jih suboh. Jok péng 100 mantong jih sibuleuen. Kah azan ju suboh. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe inan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Man soe deungoe man. Paleng-paleng deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe geutui seumayang nyan, keu gobnyan deungoe. Geumeusu Teungku Imum bak kulah, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Itu oleh jih jimik bak jaroe, ka tuwoe ku. Itanyong bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geutôi Teungku Imum, "Kam bèk lé." Ijih mik bak jaroe hai peuleuh-peuleuh. Kam nyoe kheun lom, kukheun lom Teungku Imum. Bèk lé, bèk lé ka meudawa bak mik. Oh nyoe ka tuwoe ku. Alah ureueng teungeut, dum pane tadeungoe man. Aci neueu gob i Arab. Keunan uroe nyan ureueng tho ureueng Meulaboh reh. Awak Meulaboh, awak Aceh, geuikot lomba azan. Keunan ipeugah i Arab tiga. Ah, juara dua sang meureumpok. Ibi hadiah 3,7 miliar. Tiga azan, iklik awak Arab, imo awak Arab ideungoe geuh nyan azan. Ijok ju péng 3,7 miliar, teuguwoe keunoe ikoh pajak. 3,7 miliar tiga azan. Nyan meunyoe di ujong blang 300 boh reuloh meuseujid han teumeung péng dina. Nyan, igob ipeugah, peugöt lomba azan. Ahli nyan peue lom tapeugöt lomba, Teungku, tapeugöt lomba tahfidz Quran. Hafai Quran, nyang peunteng dah. Uroe nyoe ci neukalon dubna peunteng Quran. Ureuëng galak geuneuk duek keu peumimpin, Quran hana jeuet. Quran hana jeuet. Man meunyoe gobnyan han jeuet Quran, ék cinta geuh keu ureuëng nyang beuet Quran, ha? Hana galak. Di Aceh Jaya, Aceh Jaya. Na teumpat Aceh Jaya? Lamno. Daerah Calang, woe keudeh meunyoe taék bak Geurutée, lewat Geurutée keudeh, nyan Calang, Aceh Jaya, Lamno. Awai Teungku, awai uroe jih, na lôn jak dakwah keunan na meupadum goe bak ilikot keudè Teunom, ilikot keudè Teunom, inoe ka meuseujid na lapangan ilikot. Dua, na meudua goe lôn dakwah nyang hinan bak teumpat nyan. Nyan bupati awai, bupati jih awai Teungku. Hayeue that. Nyan ubena ureuëng nyang na di Calang di daerah Aceh Jaya nyan listrik pré, pré listrik. Hana bayeue listrik. Lôn pajoh bu bak warong sidroe, lôn pajoh bu bak warong, geuceurita lé ureuëng warong nyan. Ilôn Teungku hantom lôn eu rekening listrik. Ilôn na ngon lôn inan, ureuëng beuet di blang blaih deh. Teungku Wandi nan, Teungku Agus Wandi nan. Geubeuet blang blaih deh, ureuëng-ureuëng Teunom hinan geubeuet. Nyan, gobnyan ceurita, geuceurita lom bak lôn. Kamoe di Aceh Jaya nyoe hana bayeue listrik. Lôn peugah ureuëng kaya paki, geutanyong lom, "Dubna kaya gobnyan?" Lôn peugah na moto, padum boh moto itu nyoe. Masya Allah. Keucuali barô bayeue listrik kamoe inoe Teungku peugawée. Nya, peugawée bayeue. Tapi masyarakat pré listrik. Alèh nyan teutroh bak buleuen masyarakat jak cok péng. Aneuk miet sikula jak cok péng mulai SD, SMP sampai troh bak kuliah, jak cok péng bak kantô bupati. Tiep-tiep buleuen ibi péng. Troh bak kaum duafa jak cok péng. Awak beuet, ureuëng beuet na program watée nyan bupati nyan dua boh periode geuduek bupati nyan, nan ka tuwoe lôn. Dua boh periode geuduek pak bupati nyan. Ubena ureuëng beuet nyan na program malem dagang ikheun di Lamno Aceh Jaya. Program malem dagang. Artinya ureuëng meudagang sampai malem meunyoe kata tengok hai ureuëng malem kan geujak meudagang tinggai bak dayah. Nyan ibi bantuan dumpeue Teungku trok bak kanon kompor breueh dumpeue ibi. Nyang aneuk miet jak-jak woe lam gampông icangen ibi. Padahai lôn kalon hasil daerah Lamno nyan hana hasil daerah jih, hana. Puta hasil daerah jih, puta nyang ka hebat that Lamno nyan teudaeu. Hai kon hana hebat Lamno, sabab ipeutroh lé awaknyan ka ipreh kée lé Lamno deuh. Maksud lôn hasil alam jih teudaeu hana awaknyan teudaeu cit paya-paya, tapi bisa meunan keuhidupan awaknyan. Leubeh hebat penghasilan daerah lôn meunyoe taeu penghasilan daerah. Daerah lôn minyeuk na Teungku di rantô, rantô nyan na minyeuk kamoe. Minyeuk na, sawét na, uteuen na kamoe, laôt na, dumpeue na. Tapi pakon han ék peugöt lagée nyan, pakon awak Lamno ék peugöt. Nyan nyang aneh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet han mungken eu ka ureuëng-ureuëng beuet ibi bantuan. Maka meunyoe ureuëng beuet cinta keu ureuëng beuet. Nyang keujeuet tanyoe tapeugah tahfidz Quran ukeue, beujeuet beuet. Itanyoe kan, lôn tuan nyang pat lôn watée di Matang Geulumpang Dua, daerah Matang Geulumpang Dua, lôn dakwah uroe nyan, ilikot keudè keunan, gampông ka tuwoe lôn. Na kuakét sidroe, geuceurita lé kuakét nyan bak lôn, bak lôn geuceurita. Hai Teungku, watée caleg-caleg awai uroe nyan keunan, watée ék nyang DPR uroe nyan. Na caleg Teungku kan, gobnyan peugah meunyoe sulét-sulét gobnyan. Watée geutes Quran, Alif Lam Mim, ibaca lé caleg nyan, alama, alama ibaca. Ma meunyoe Yasin ka Yasa ibaca. Itanyoe uroe nyoe ka keuh meutabandeng deuh, siab tapeuduek siab ureuëng baca Quran. Tho leubeh, runoe leubeh hanco, gét jih. Di ureuëng nyoe nyang ka lagée nyan ka baca Quran, nyang gét nyan pih leubeh hanco lom cit daripada gob. Meunyoe baca Quran uroe nyoe sini kalon, aneuk miet di Jawa, talong ngon tanyoe Aceh. Uroe jih takheun keu Jawa macam-macam. Uroe nyoe sini kalon bak TV mi teuh buleuen puasa nyoe mi kan. Aneuk miet Jawa, na nyang batai buta, buta. Jihafai Quran. Ilôn nyang han ék kupike na aneuk miet idiot. Idiot Teungku, idiot jihafai Quran. Aneuk miet idiot keunan. Aneuk miet hana meu'oh saoh nyan, jihafai Quran. Man jih nyang hana meu'oh saoh jibaca leubeh hanco tanyoe ngon jih. Itanyoe nyang dumpeue seb geubi Tuhan hanjeuet teuh. Sampai na ureuëng peugah Teungku aneuk miet umu 6 thon jihafai Quran. Umu 6 thon jihafai Quran. Ipeugah bak lôn, mai tanyoe pane that theun talo Teungku, meuseuri nyang tateueng. Lôn peugah meunyoe 6 thon, hana hayeue lôn peugah, hayeue gampông lôn. Di gampông droen padum thon Teungku, umu 60 thon hanjeuet geupeutihah. Nyan nyang ayeue lom. Umu 6 thon jihafai Quran, na soe jok seudeukah nyoe 60 thon Fatihah jeuet meuseudeukah na soe jok. Nyoe geubaca Fatihah, ya geutanyoe, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Arak taseuôt likot, "Amin." Nyang keujeuet nyan tapeugöt, peugöt lomba. Bila peureulèe pat geuchik kan, tahadu tiga. Tapeugöt lomba ju hafai Quran, antara jampu ju tiga. Aneuk-aneuk miet ureueng-ureueng tuha ikot. Ureueng-ureueng tuha ju ikot. Taeu eunteuk nyang jeuet hafai Quran satu juz tabi péng 1 juta. 2 juz 2 juta. 3 juz 3 juta, 30 juz 30 juta saboh tiket jak umrah. Meusi aneuk miet meunang, tajok keu aneuk miet. Mantong ureueng tuha talôi geuh nyan meusikhan juz hanjeuet ka keu tabi juz-juz juruk eunteuk. Tapi peugah-peugah juz juruk saboh bèk kaboh saka, beuleu boh limau nyang masam ka bingak ciret ngon maté geuh keudeh. Udép susah gob-gob. Peugöt. Ahli nyang peue lom lomba tapeugöt. Lomba bila peureulèe tapeugöt lomba dalail khairat. Di ujong blang na dalail. Udép keulai dalail. Bila peureulèe dalail ngon ureueng-ureueng tuha ju. Lagèe jameun. Ureueng jih jameun ureueng tuha nyan ngon aneuk muda gabong ngon meulasah. Jameun awai ureueng jih galak teuh, tantang rindu teuh beulagèe nyan lom. Teuh malam dalail, teuh ka trok bak kasidah burdah ka jula malam, tarék lé ureueng tuha jameun, geutahé lé aneuk muda. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على المختار في القدم. ثم الصلاة على المختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Di ureueng tuha bak kidam. Pum, lam sagoe bintéh bak. Seumangat that. Awai. Bah meunan keudeh. Abéh nyan lheueh tom seulaweuet, baca doa, ngon beureukat dalail. Ahli nyan baru sama-sama jameun pajoh kuah tuhée. Na teuingat neuh keu kuah tuhée? Ah, keupeue geuboh nan tuhée, tuhée tuha. Kuah nyang geutagut lé ureueng tuha. Nyang keujeuet meunyoe ureueng tuha magun nyang kuah tuhée meusaneut keudeh. Nyoe tayue tagun bak aneuk dara lawét nyoe, keu matam keueung cit. Taék tali ha. Peugöt lomba dalail. Ahli nyang peue lomba lom peugöt le seubeuna jih. Meunyoe tatem pike le that lomba. Lomba baca Yasin. Yasin tahtim, Yasin fadilah, Yasin biasa. Talomba bèk kada teu Yasin. Beujeuet ju Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Duek ju beuramé ju, taeu na saré bak baca, meunyoe plep-plop, plep-plop, enteuk lé tapeugöt keulompok, meunyoe plep-plop, hana meuteumé hadiah. Bèk bak lagu Indonesia Raya meusigoe keudeh. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah. Meusigoe bak keu. Aci Yasin beumeusigoe. Itanyoe biasa meunoe. Watèe beuet bak dayah, mantong tinggai bak dayah, nyan rutin, ya. Meusti ban tabeuet bak dayah nyan. Mantong takrib bajuri nyang teungoh jak, model jak watèe lheueh mugreb, woe lheueh isya kana. Ah, nyan na rutin Yasin. Man teungoh tabeuet-beuet bajuri tanyoe-tanyoe inong. Ka trok soe jak lakèe, pulom hi neumeublèh bacut. Ka na soe jak lakèe, lôn peukawen laju keudeh teungku hai ka meukawen. Watèe ka tameukawen, meuteumeung lakoe kon ureueng beuet. Lakèe meu'ah. Lakoe kon ureueng beuet, pane jak ba bak beuet lah. Watèe mugreb ipeuék honda, seupôt ikeudeh bak kafe ba. Meunyoe ka iba ba bak kafe, Islam pane lom. Ka gadôh ju bacut-bacut. Sabab ureueng inong lawét nyoe kreueh. Beda ngon geutanyoe agam. Ah, ilôn na pernah lôn duek siab, lôn duek bak kafe nyan sigoe hawa, lôn jak duek lôn eu ureueng nyan, lôn jak duek bak sagoe keudeh. Itanyong, "Teungku peue ié neujép?" "Teh ijo kaboh." Ha, kaboh teh ijo. Teungoh nyan iduek aju aneuk dara i sampéng lôn blak iduek ngon-ngon ni, "Bang, espresso boh." Meubruh payah kubeudôh. Kreueh jih ngon lôn, espresso jép ikei teh ijo mah keumalée. Mugreb ka na keunan. Nya, nyang keujeuet kan ka hana lé Yasin. Pane lom eu Yasin nyoe, nyang reutak-reutak lakée meu'ah, nyang reutak duek nyoe malam nyoe. Pane na meunoe ruti-ruti Yasin lom. Pane na nyang model sigoe minggu sigoe Yasin, hana lé mi kan? Hana tateumeung lé. Ulôn tanyoe ka meuaneuk-aneuk. Man pajan barô baca Yasin, keu watée meulinggai lakoe. Watée ka meulinggai lakoe nyan ka teuingat lom keu Yasin. Manyét lakoe ka tapeuéh, ka geutôb ngon ija paték ateueh kasô. Ka duek di sampéng lakoe. Ka lheueh telepon ngon di sampéng rumoh, ka ijak, ka iduek. Taeu ateueh lakoe. Ka kupeugah bak droeneuh, han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambông. Kupeugah bék neujak bak khanduri, pat i rumoh Asam Sunti ka lheueh kupéh. Hana patéh. Hana eu, ék lambông neuh ka meulinggai. Bang Din nyoe pat i sampéng rumoh. 6 thon ka stroke, hana meulinggai. Droeneuh sigoe ngon boh panah langsong lewat. Ka lagée-lagée nyoe keupeue lom? Hana neudeungoe tan lôn peugah. Droeneuh meunyoe inong laén peugah neudeungoe. Padahai inong geutok saboh. Hana eu lagée nyoe. Nyoe aneuk miet jak sikula soe tanggong? Lôn. Listrik lôn bayeue. Honda kupeugah bak droeneuh bék neucok Honda Nmax, neucok Honda Beat. Hana neudeungoe Nmax, nyoe keu kredit lôn tôb. Mandum kuhak kutanggong lé lôn, droeneuh mangat neuéh lam kubu droeneuh. Mangat wa keu lakoe geuh. Tang-tang lakoe geuh nyan ka lam hotel geuh. Seuôt lé ngon di sampéng, "Ni, bék kaklik lé ni, eu. Ikah Nur mangat kapeugah na lakoe keuh. Ikah ka dua boh lakoe keuh." Geuteumeung kheun keu gob lom dua boh lakoe. Ka saba ni hai. Kôb treb ka kusaba, Nur, eu. Kôb treb ka kusaba. Meulinggai lakoe geuh malam nyoe, geupeugah kôb treb ka geusaba. Ka baca Yasin ni hai. Nyang keu barô nyan teuingat keu Yasin. Meuka ba deuh keunoe. Nyang keu barô geu-eu Yasin lom. Geucok Yasin, ban geucok Yasin geuba, geumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin! Yasin! Antang kon adoe lakoe geuh si Yasin. Yasin! Pluek geutôb. Geupike jeuet geuh lagée awai lagée bak dayah. 18 thon ka hantom geuh Yasin. Yasin! Wal Qur'anil Hakim. Ka geutôb Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Bak mangat, ala siratim mustaqim, siratal ladzina. Ya. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai kan, meunoe kan. Alah bisa karena biasa. Beubiasa. Pakon aneuk miet ka hana wajéb seumayang lom, manyak hana wajéb seumayang, pakon tayue seumayang ngat biasa. Bék watée ka kreueh teuôt itingoe. Watée ka tuha ka kreueh teuôt. Anji seumayang lé, tayue rukuk ka lé ukeue u likot meubot. Pakon aneuk miet manyak kan geuyue seumayang, geuyue puasa. Latihan ngat biasa. Meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba-lomba Yasin. Peue lom lomba tapeugöt? Le that lomba mantong. Lomba tajhid manyét, cara teumanoe manyét, peugafan manyét dan sebagainya. Jadi, habéh tapeugöt lomba-lomba nyan, baru tapeugöt dakwah. Ya, meunyoe meunan, kebaikan cukup le dalam buleuen Maulud, tapuwoe bak thot. Bék lé na meuho ka cerita. Tapuwoe bak thot bunoe keulebihan buleuen Maulud. Rupanya hai mi meutuwah keulebihan Maulud nyoe, ci neukalon ureuëng nyang tem khauri Maulud. Di dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Yannah, geuceurita sidroe aneuëk miet muda mikon aneuëk yatim, aneuëk yatim di masa Khalifah Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nyan raja, gubernur basa tanyoe. Dak basa tanyoe gubernur lah. Rupanya Malik bin Marwan, di masa Malik bin Marwan, Malik bin Marwan nyan na aneuëk geusaboh aneuëk inong. Cukôp tari aneuëk geuh, cukôp brat lagak aneuëk raja. Mangkot lagak ureuëng kôp tari. Rupanya na aneuëk yatim saboh lam gampông nyan. Watée seupôt uroe aneuëk yatim nyan, manoe-manoe, lheueh manoe, boh beudak, meunyoe basa tanyoe, pokok jisôk bajée glé, boh minyeuk wangi. Lagée aneuëk muda tanyoe lah balap-balap Honda, hi sagoe nyoe, hi sagoe jih. Teuma aneuëk muda nyan jameun boh pané Honda, kon guda. Ha, cok teuh guda aneuëk muda nyan, ipuplueng teuh guda. Puplueng guda, geududuk, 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 sira baplueng guda nyan meulagu-meulagu keudroe ateueh guda. Ya mualliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Puplueng guda, geududu, geududu. Teungoh baplueng-baplueng guda, meulewat ikeue istana Malik bin Marwan. Aneuëk Malik bin Marwan nyan, nyang dara nyang lagak tari nyan, aneuëk satu-satunya, ibeudôh aneuëk dara nyan, crub iteubiet u luwa pageue lagée nyoe, iteubiet keudeh u luwa pageue. Rupanya guda teuga that iplueng. Teungoh iplueng guda teuga that, hana pat rem nunggu. Sebab guda ka hana pakai rem cakram. Itarek-tarek lé aneuëk muda nyan, hana idong guda, jiplueng laju-laju nunggu, rupanya paih dikeue bak pintoe rot, bam, jigilhô lé raja, lé guda, aneuëk raja nyan bak dada ibloh. Ibloh lé guda, jibloh. Inan ju meuninggai. Meunyoe basa tanyoe is dead. Nan teupeue is dead? Is dead duduk di keudè makan karepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Basa Aceh, teumamus. Hai meukab karet-karet. Rupanya meuninggai, aneuëk muda nyan, pane aneuëk muda nyan meuninggai, Ron? Aneuëk dara nyan meuninggai. Meuninggai aneuëk dara nyan hinan ju meuninggai. Watée meuninggai, iteubiet teuntra teungku, idrop aju. Idrop aneuëk muda nyan, icok aneuëk muda nyan, iba u istana. Rupanya icok aju mayat-mayat aneuëk raja nyan, iba u istana. Peuleumah bak raja, "Ya daulat tuanku, musibah." Peue aneuëk droeneuh ijilhô lé guda aneuëk muda nyoe. Maté, aneuëk droeneuh meuninggai. Oh, man hu muka raja beungéh meutat-tat raja. Geuklik raja ubé raya, anak satu-satunya dan cukôp tari aneuëk geuh meuninggai ijilhô lé guda. Teupo han sakét até teungku, ma aneuëk geutanyoe nyang kon aneuëk raja pih beungéh. Rupanya ka keubak treb-treb nyang geukheun lé raja bak aneuëk muda nyan, "Hai aneuëk muda, meunyoe meunan kah juga aneuëk lôn maté, kah juga harôh maté." Ilakée meuáh lé aneuëk muda nyan, hana meuáh. Huköm kisas. Aneuëk lôn maté, kah beumaté. Ilakée meuáh macam ipeugah cara. Hana, geukheun lé raja, singoh abéh lheueh kuseumiyueb aneuëk lôn. Meunyoe basa tanyoe lheueh peugét acara peusiapan, kah kupeudong dikeue istana lôn inoe, kupeugét panggong ikeue nyan, ikeue masyarakat, kukoh takue kah. Ilakée meuáh, hana geupeumeuáh. Sehingga ka jula malam, ka teungoh malam, nyang basa tanyoe ka inoe hat, ikheun lé aneuëk muda nyan, "Raja, neupeuidin keu lôn siat, meunyoe hana neupeumeuáh lôn, neupeuidin keu lôn, lôn keumeuk woe siat." "Keupeue kawoe?" "Lôn keumeuk jak peugah bak mak lôn, sabab watée lôn jak bunoe hana lôn lakée idin, mak lôn ka geupreh-preh lôn." Ah, hai jam, uroe jih kan gohlom na HP, hana pat peugah. "Nyoe mak lôn teungoh geupreh-preh lôn, neupeuidin lôn siat lôn jak woe, lôn jak peugah bak mak lôn." Meunyoe basa tanyoe kon keujadian di Banda Aceh. "Lôn woe keudeh u Bireuen siat, di ujong blang, lôn jak peugah bak mak lôn siat." Geuseuôt lé raja, "Oh, hanjeuet kaplueng ka keuneuk peungeut lôn." "Han, ya daulat tuanku," macam ipeugah aneuëk muda nyan, teutap hanjeuet. Rupanya na ureuëng lam kawan nyan sidroe geukalon ateueh aneuëk muda nyan. Geupeurati ateueh aneuëk muda nyan, nyan hi aneuëk muda nyan nyoe jujur jih. Sebab meunoe Teungku, na bahasa wajah seseorang itu bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Ka meunan kan? Meusi contoh lakée meu'ah. Ban taeu sidroe aneuk inong meujilbab, pakai jilbab, jilbab panyang, keudeh meurôh-rôh tutôp ureuëng nyan. Teubayang teuh cukup saleh inong nyan kan? Rupanya ban tatéh Teungku meumasai lai hanjeuet. Tapi karena pengaruh jilbab nyoe lakée meu'ah, contoh, bék teuka ilhab droen kajak su jilbab lam kawan ramé. Ya kan? Ban taeu sidroe ureuëng inong, aneuk inong sab, iluweue li meunan, bajée keutat-keutat, teubayang teuh nyan sinong nyan meuju hama jeuet kadang jih leubeh carông. Ka meunan? Ha, pakaian ni sagai. Ha, maka geukheun lé ureuëng jameun, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Wajah ureuëng kadang ék tateubak akai, ka nyoe mi kan? Ban taeu sidroe ureuëng agam lakée meu'ah, ureuëng sab, ureuëng gleh, putéh, keunong tupi, tupi haji, meuija krôh. Na teubayang na keu peurampok? Na? Hana, teubayang teuh nyan teungku padahai meusapeue tan jeuet. Ban taeu sidroe ureuëng ôk panyang, meubeurewok, misée ubé raya. Na teujalok na keu ureuëng gak akai? Hana, teuingat laju nyan cit bajak laôt. Ya kan? Meunan ilée. Maka kheun ureuëng awai, geukheun lé ureuëng jameun, pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya, ka ya? Pancuri u neukruet bak ulée, padahai gohlom teuntée pancuri, ka nyan kadang ureuëng ék u biasa. Pancuri teubée meubulée dada. Bék tajak peusaban mandum. Ban tawoe rumoh ma ayah aneuk miet siap beusuet bajée ban taeu meubulée dada. Pancuri teubée awai rupanya. Biasa bak hi taturi, kana meunan, teuta-eu siap meuhi. Ada aneuk teuh lagée nyan, meuta-eu nyoe, nyoe u dayah teuh aju. Meuta-eu nyang saboh macam hi nyoe, nyoe meukujok u dayah, abéh ata-ata teungku dayah aju. Bah tajok bak sikula saboh. Meunan-meunan lah kan. Rupanya na ureuëng geukalon ateueh aneuk muda nyan, nyan hi jujur jih. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, nyoe pat, neupeuidin aneuk muda nyan bah jak woe keudeh siat." Geukheun lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunyoe iplueng, ka keu lôn keu jaminan ju. Neukoh takue lôn keu jaminan." Geuseuôt lé raja, "I kah na katuri jih?" "Hana." "Ma pakon beuhe that ka jamin jih?" "Bak ku-eu hi jih sang jih jujur." "Man meunyoe teukeudi iplueng kah maté pakri?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunyoe basa tanyoe, meunyoe maté bak rimueng han lé bak buya." Bit nyan, bit. Ha, meunyoe meunan kheun raja, "Hai aneuk muda, kubi idin keu kah untuk gisa malam nyoe, tapi singoh lheueh leuho kah beukana keunoe." Na ka deungoe? "Siap, Raja." Bit, bit. Ha, beudôh jak woe. Tu jak peugah bak mak keuh. Ibeudôh aneuk muda nyan imumat jaroe ngon ureuëng nyang jamin nyan. "Teungku, neupeuidin keu lôn beurayeuk that, alhamdulillah, terima kasih ka neujamin lôn." "Gét aneuk meutuwah, singoh ka gisa beuh, gét." Ibeudôh aneuk muda nyan icok guda, ipuplueng guda. Gurudu, gurudu, ipuplueng guda jak woe rumoh. Trok rumoh ka jula. Geukheun lé mak, "Hai nyak, peue jeuet ka jula, jula that kawoe?" Iseuôt lé aneuk jih, "Mak eu, lôn musibah, Mak." "Peue ta musibah nyan?" "Lôn jilhô aneuk raja, Mak eu, maté ngon guda." Geutanyong lé raja, "Mangka," geutanyong lé mak, "Mangka hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak." "Man peue jeuet kawoe?" "Ilôn na ureuëng jamin keu lôn, Mak, sidroe geujamin lôn singoh, kareuna lôn, Mak, singoh geuneuk koh takue lé raja. Lheueh geuseumiyueb aneuk raja singoh lheueh leuho, lôn akan geukoh geupancong lé raja." Ban geudeungoe lé mak brum ie mata, geukheun lé mak, "Aneuk eu, singoh beuawai ka gisa. Ban beungoh aneuk eu, lheueh seumayang suboh gisa laju aneuk eu. Bék sampoe maté gob saboh teuk gara-gara kah nyang ka maté aneuk raja, bék maté gob saboh teuk. Na ka deungoe aneuk?" "Na, Mak." Aneuk warah that mai. Brat ju warah mai. Boh meusi aneuk geutanyoe lagée nyan keujidan, cit tabayang aneuk geutanyoe. Ibeudôh aneuk tanyoe ipuplueng honda i Banda Aceh, ipupok aneuk gubernur. Meuninggai, idrop. Watée lheueh idrop na ureuëng jamin, imum chik meuseujid geujamin. Geutanyong pat gampông, Ujong Blang, pidin siat jak woe. Meunyoe geukheun lé imum chik, jak woe ju lôn jaminan. Berarti meunyoe hana ka gisa ka keu lôn itimbak. Singoh lheueh leuho na ka deungoe nyan. Nah, ibeudôh aneuk teuh iwoe keunoe Ujong Blang, ilapor bak mak. "Mak, Lôn kupupok aneuk gubernur mak ngon Honda, meulinggai. Mang ka hana idrop, ka idrop mak. Puan peujeuet kawoe, na imum chik meuseujid ideh geujamin lôn. Nyang keu lôn peugah bak droeneuh mak, nyang geuseuôt ju lé mak tanyoe. Aneuk, Medan luwah that. Na pacut geuh ideh, di Besitang ka uroh KTP ideh. Bèk kawoe nyan. Meunyoe na cara, u Malaysia ka lingkeue. Iseuôt lé aneuk man, ab imum chik jih jamin lôn paki mak maté gobnyan kon cara yah keu nyan. Ayah kah hana cara, kèe hana cara maté beukeumah ma geuimum chik jeuet itu. Rupanya di ureueng tuha nyan ka singoh beungoh gisa aneuk gèt mak. Rupanya lheueh seumayang suboh meunyoe basa tanyoe, ibeudôh aneuk irungkhom mak. Ipeugah bak mak, "Mak, neupeuidin keu lôn, Mak. Neupeumeu'ah dosa-dosa lôn, Mak. Gèt aneuk meutuwah. Uroe nyoe pertemuan terakhir tanyoe, Mak. Lheueh nyoe hana lé tameureumpok, Mak. Mudah-mudahan beugeupeutumpok keulai di padang mahsyar deh, teungoh di akhirat, Mak. Gèt aneuk meutuwah. Mak, neupeumeu'ah lôn. Gèt aneuk. Neumeudoa keu lôn, Mak. Gèt, beuseulamat keu aneuk." Ai peuseulamat, Mak, ikoh teungku. Oh, bèk kapeugah nyan, pokok jih kumeudoa beuseulamat keu bèk ikoh teungku, aneuk meutuwah. Neupeudin mak gèt, ibeudôh aneuk nyan idang. Idang bak reunyeun, sira iteubiet nyan bak babah pintoe, keu barat. Idang ikheun lé aneuk muda nyan, peue ikheun, "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi." Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. "In khalasani Allah jisman." Meunyoe Allah geupeugleh masalah lôn, tuboh lôn, geubersihkan, geuklirkan masalah lôn, jisman, tuboh lôn nyoe, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, gleh masalah, seuleusai masalah lôn, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta. Walimah nyan kon khanduri ureueng meukawen, jak bak walimah. A'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta li maulidin Nabi. Nya, lagèe lôn peugöt acara khanduri meukawen keu maulud Nabi lôn peugöt. Ha, lôn peugöt maulud Nabi meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng meukawen ju. Ha, meunan muphom. Lôn peugöt beumeriah tiga. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan ka keuh iék ju ateueh guda, ibalap ju guda. Kuplueng guda, du, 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 du. Nyan hana meulagu lé, kuplueng meulagu até meunan. Lam ulèe cit ka tinggai KTP, yue pane na ceurita lom. Ui, ba plueng guda nangku, troh ju keudeh. Rupanya raja nangku ka jula meunyoe basa tanyoe, hai dari hinoe beurangkat iho keudeh u Banda Aceh. Rupanya nangku ka keuh ka jula geukheun lé raja, ira awaknyan ka siap-siap. Geukheun lé raja bak ureueng jamin, "Ha ureueng jamin ka ék keunoe." Di ureueng jamin pih watèe keuneuk ék ka, jadeh ikèe pih ka tinggai KTP. Hana meupeue pih ikèe cit keuneuk mawöt. Hana meusoe-soe, ka roh kujamin ira ku. Ma watèe ka lagèe nyan peue tanyong kon ngon di sampéng meutamah. Seulamat beuh, seulamat. Nujoh beuh. Nujoh kayue khauri beurayeuk bacut. Ai peukaru lé ngon geulom geuh hana lé até geuh ka habéh u ikèe. Cit ka meunan geupike geuh nyan. Geubeudôh geuék ju geuh nyan. Watèe geuék geuh nyan teungoh siap-siap mandum raja teungoh cok peudeueng-peudeueng, rupanya deuh teuk lam padang pasir, gurudung, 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 ureueng plueng guda. Geukheun lé sidroe ureueng, "Ya daulat tuanku, ipat na ureueng ba plueng guda ipat lam padang pasir." Oh, boh nyang meunan preh siat, kadang aneuk muda nyan. Rupanya preh geujuru, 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 jipuplueng guda teuga that-that. Meunan troh keunan sab ipeudong guda, ibeudôh aneuk muda nyan iék u ateueh. Watèe iék u ateueh mumat jaroe ngon ureueng nyang jamin, "Teungku, neupeudin lôn, Teungku, lakèe meu'ah Teungku, rab teulat bacut." Geuseuôt geuh nyan, "Siminèt teuh aneuk, kèe KTP tinggai gampông. Rab meuramah kèe aneuk. Neupeumeu'ah lôn gèt-gèt, meunyoe nyoe rayeuk that meu'ah ka trok kah, meunyoe hana, hana han kupeumeu'ah keu aneuk." Geubeudôh nyang geutreun, ék aneuk muda nyan. Beudôh raja, sab geuék raja, geucok peudeueng meukilat-kilat, peudeueng hai mi meutuwah. Sab geutarek peudeueng. Meunan geutarek peudeueng, timang ikeue aneuk muda nyan geudong. Meunan ban geu-eu teuh aneuk muda nyan sang-sang aneuk geuh ka udép lom. Aneuk geuh nyan nyang ka meulinggai, sang-sang aneuk geuh teudong ikeue. Puam rot peudeueng bak jaroe, krum geurungkong, geuwah aneuk geupeuleueh-peuleueh aneuk muda nyan. Geu-um aneuk muda nyan, geu-eu lé watèe jih, geukheun bak aneuk muda nyan, "Peue amalan lé kapeubuet lé kah? Peue amai nyang na kapeubuet hana sapeue, peue doa kabaca hana sapeue, hék geutanyong hana ya daulat tuanku. Peue cit nyang na, nyang na watèe lôn dong bak reunyeun, sira lôn keue keunoe, lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah min jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi.' Meunyoe Allah geupeugleh masalah lôn uroe nyoe, geupeuseuleusoe masalah lôn, lôn peugah khauri maulud sagai-sagai. Nyan nyang na lôn kheun." Bum rot peudeueng nyan geucok, geujaroe, geuculok lam kantong, nyang basa tanyoe geucok péng meu-20 juta nangku. 20 juta geutarek péng geupeureugam keu aneuk muda nyan. Ho keu nyak, nyoe seudeukah lôn keu kah aneuk meutuwah. Ubena masalah kah clear uroe nyoe hana masalah sapeue, ho nyang kajak, kajak. Meunyoe ka na jak woe, kajak woe. Kah bebas daripada lôn. Nyoe pat péng 20 juta. Untông na geukheun nyoe pat péng 20 juta, ongkoh pok aneuk kèe ngon kuda. Icok péng lé aneuk muda nyan jireugam, ibeudôh ilakèe idin bak raja, ibeudôh jak woe. Aci neukalon puta keulebihan aneuk muda nyan, lhèe macam ireumpok lé aneuk muda nyan. Nyang pertama, clear masalah. Artinya, selesai daripada permasalahan udép. Nyang keudua, seulamat nyawöng, hana jadeh meuninggai. Masalah clear, nyawöng seulamat. Nyang keulhèe, harta nyan geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe tapeugah ceurita nyoe, na ureueng kheun, "Hana mungken nyan. Hana na ceurita jameun, na. Jameun, jameun." Cit ceurita lam kitab. Oh, hana patéh nyan lôn peugah ceurita nyata saboh jeuet. Droeneuh na HP mandum kan? Mandum na HP. Nyan ci neueu lam HP saboh, na kisah ceurita, kisah nyata di Libanon. Ata ipeugah bak Google. Di Libanon teungku watèe 12 Rabiul Awal, awak Islam nyang na di Libanon, asai malam 12 Rabiul Awal uroe 12, icok beudé awaknyan itimbak watèe. Pung, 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 itimbak. Itimbak watèe. Rupanya lhèe sidroe ureueng aléh kiban roh meugot u yup. Tuam, ipo na beudé. Treueng. Meunyoe basa tanyoe keusasar peuluru ikheun keunan. Teupat ipo, watèe jipo nyan aneuk beudé meukeunong ta aneuk Yahudi saboh. Aneuk Yahudi, pum, ipo peuluru dari jarak jauh, puam, paih bak dada, meukeumat aneuk beudé bak jantong. Bak jantong meukeumat. Rupanya hasil ikalon icok ipuplueng rumoh sakét, troh rumoh sakét, ipereksa ban ikalon aneuk beudé bak jantong iduek. Hinan meukeumat, jih koma teungku. Ikheun lé dokto nyoe hana cara laén harus beudah. Meusapat teuk dokto beudah, lapan droe dokto beudah ka meusapat keuneuk beudah aneuk nyan. Tapi kareuna hana soe tanggong jaweueb lom, hana ibeudah. Ka kheueh jak itelepon teuk ma nyoe basa tanyoe. Telepon ma jih bahwa beurita aneuk ka keunong beudé. Di mak jih ban geudeungoe aneuk keunong beudé, kareuna ureueng Islam teumimba bak 12 Rabiul Awal, ma jih ban geudeungoe meunan geuteupeue Maulud Nabi. Sira geuplueng geumeupép-pép mai. Yahudi ma jih. Geukheun lé mai, "Muhammad! Gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah Muhammad, itimimbak awaknyan aneuk kèe keunong." Meunyoe basa tanyoe, "Keunong aneuk lôn Muhammad, meunyoe maté aneuk lôn ka tanggong jaweueb Muhammad. Cit gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah Muhammad." Geubeudôh mai geuplueng ju keunan, troh bak rumoh sakét teungku, ibeudôh aneuk geubruh, ibeudôh aneuk, imumat ngon iwa mai, imucab aneuk nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe bahasa geutanyoe, geutanyong lé mak, "Pakon aneuk, keupeue jeuet hana sakét kah?" "Nabi Muhammad jak peubila lôn." Sehingga mak ma jih meutamong Islam. Ceurita bak dokto, dokto-dokto tamong Islam. Jak pereksa dokto, aneuk-aneuk beudé talé lam jantong. Nyan bang. Nyoe ceurita bak HP ni. Meunyoe meunan dua boh ka lheueh kuceurita malam nyoe. Bak kitab ka lheueh kupeugah, bak Google ka lheueh kupeugah. Han ka patéh, u laôt kajak. Nyoe dub ka tapeugah bak ureueng mantong hai patéh. Maka u laôt ka kajak. Nah, nyang dua boh ka lheueh kuceurita. Lam kitab na ceurita, bak Google na ceurita. Nyoe kisah nyata. Nyan keulebihan memperingati uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, Nabi mulia. Teuka mulia Nabi, geupeumulia até tanyoe lé Allah. Geutanyoe umat Nabi. Rupanya meunan, meunyoe ka mulia saboh benda, benda-benda laén mulia meukeumai keunan. Contoh, Quran mulia peue han? Mulia kulét leumo na mulia? Hana. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutôi peugöt keu lapék Quran. Nyan, karena Quran mulia, kulét-kulét leumo mulia. Poh 3 malam ureueng beuet icok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Icom Quran. Ban icom Quran, ka meucom kulét, pakon icom kulét leumo, ka imeungon ngon, cicok kulét leumo peugöt keu tambo ikat i meulasah. Maka 3.30 ipoh gob. Beudôh aneuk miet muda poh 3.30 malam, ijak u meulasah, ieu kayèe, iteumeung jeuneurop pageue sikrek ngon goe peunyampoh, ihambo teuh. ipéh, geureubang geureumom ipéh teungoh malam. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong, "Bang, keupeue neupoh lôn po teungoh peuet?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Sawo, hai bangai." Hai teuh sawo ka teungoh peuet ka ipéh dan boh. Mai tanyong keupeue neupéh lôn sawo-sawo. Iseuôt lé ureuëng péh, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Aci meungon ngon Quran, pasti kucom poh-poh siteungoh peuet. Nyang keujeuet meunurot ngon, nyang keujeuet bak meungon nyoe pih geukalon. Neupiléh-piléh ngon, maka ngon hanjeuet barang kata ngku. Maka ci neukalon ureuëng meukat eungkot mantong. Ureuëng meukat eungkot, teuh geumeukat eungkot, that nyoe lôn ukoh hai rak na, keunan rak jalur dua, rak Bireuen meukat keurepet dan keutumboh keudeh. Sab lewat keunoe, lôn kalon ureuëng meukat eungkot dum, ureuëng meukat eungkot. Lam malam that nyoe meukat eungkot. Nyan ureuëng meukat eungkot, teungku meunoe cara geumeukat eungkot. Nyang eungkot surée, sabe-sabe surée geupeuduek. Biléh, sabe biléh. Ya kan? Reugak, sabe-sabe reugak. Ya kan? Sabe, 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 sabe. Na tom ureuëng geucok reugak geujampu ngon sabe? Na? Surée geujampu ngon biléh na? Hana, surée, surée. Maka ci kalon teuh, nyoe cara meungon. Cara meungon. Ci neueu moto, tai meungon moto, tronton, tai idong binéh jalan, tronton mandum. Tai idong bus, bus mandum. Hiace, Hiace, idong mandum. LR tu sabe-sabe keudroe. Moto jungkat, sabe-sabe moto jungkat. Moto mewah, Fortuner, Pajero Sport, Avanza, meubaré. Nyan bèk culak moto meu lam kawan nyan. Iculak moto meu tanyoe lam laôt lé gob. Keunoe kajak culak moto meu ma kah hana ka-eu Fortuner gob nampak ah. Pajero gob. Nyan kalon, meunyoe meunan meungon nyan payah ta-eu ngon. Hana mandum ngon jeuet tameungon. Maka kheun aneuk dara, "Kawan itu kan tidak pandang-pandang bulu, Pak Ustaz." Betul, Dik. Apa yang adik katakan betul. Kawan itu tidak pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya itu mawas, Dik. Mawah, eungkong. Nyang keujeuet ngon nyoe, na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi, na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Nyan. Hana mandum ngon jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang tajeuet taba u rumoh, ta-eu sidroe teungku. Entah tapeugah meunoe, ka ipeugah lé ureuëng tapeumulia teungku, kiban cit bèk tapeumulia. Ban ta-eu gobnyan jeuet agama, tacok gobnyan taba u rumoh. Troh rumoh tabi bu geuh, lheueh tabi bu, tabi ie, taduek, tapeugah haba. Tapeugah bak gobnyan, "Teungku, nyoe pat, aci teungku deungoe Fatihah lôn siat. Ilôn Fatihah, Fatihah jameun teungku hana pernah update-update. Ci teungku deungoe siat Fatihah lôn na beutôi ata jameun that uroe jih pane. Ci teungku deungoe, gèt." Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Beutôi teungku, op. Salah. Pat salah teungku, idroeneuh sad hana teubai bak neukheun, roh sin neukheun. Padahai ihdinas siratal mustaqim, siratal jalan yang lurus. Idroeneuh sin neukheun, ihdinas siratal mustaqim. Nyan meunyoe ngon sin siratan, jeuet neueu lam kamus bahasa Arab, makna siratan keupiting, biang. Berarti droeneuh teubaca, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Nyang keujeuet droeneuh watèe mugreb mantong lam pueng bieng nyang keujeuet masalah. Beutôi teungku nyoe, teungku. Nyang keujeuet lôn asai awak nyoe malam Jumat, awak nyan ijak beuet kèe lam pueng bieng saja-saja. Nyang keu salah doa droeneuh. Nyang payah ulang keulai droeneuh. Sad payah baca beutôi. Ihdinas sira-, nyang ka beutôi-beutôi. Ya, pun. Atau doa antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni, wajbur. Ha, ya Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Ha, itanyoe roh salah tabaca. Rabbighfirli warhamni waduburni. Waduburni. Nyang dubur leubo makna jih. Jadi berarti droeneuh, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Berarti droeneuh sabe-sabe lakèe leubo bak Tuhan. Oh, mal, alhamdulillah that Teungku ka neutem peurunoe Teungku. Nyoe pat seudeukah lôn keudroe Teungku, neupie idin Teungku, gét. Singoh Teungku jak keulayi lom Teungku. Lôn keumeue cara manoe junub lôn Teungku. Le that nyang payah lôn meurunoe. Gét, gét, gét. Insya Allah, teuma watée lôn jak. Nyan ngon jeuet ba u rumoh. Tapi na ngon han jeuet ba u rumoh, bak keudè kupi that. Bayeue kupi keu jih ka keuh, meusti lakée idin jak u rumoh bék ba. Nyang teuh Teungku, itanyoe peurumoh teulagak. Peurumoh tari, peurumoh tanyoe putéh kuneng ureuëng, tanyoe lakoe lagée hi katron Thailand. Itanyoe raseuki meurumpok jih, jih musibah meurumpok tanyoe. Malée keunan gét that ngon yah hai jameun, ka keuh geupeukawen, ka keuh geuyutueng jok keudeh, ka keuh itueng. Bah itueng teuh tajak dua teuh, hana tatu'oh peugah. Kiban tapeugah man naseb teuh kan? Kamoe agam lagée nyoe naseb ka keuh meukawen. Itanyoe hi teuh hana lagak, jih kok tari Teungku. Itanyoe hi katron Thailand, jih hi awak Thailand. Putéh lagak. Nyan meunyoe na ngon teuh nyang ganteng, na ngon teuh laén, raya panyang putéh ureuëng nyan bék ba u rumoh. Bak keudè kupi mantong bayeue ié ka keuh, ilakée bajang kujak u rumoh, bék kajak keudeh. Hana lôn i rumoh, lôn jadeueng that na i rumoh, tapeugah meunan. Bék ba u rumoh, itanyoe nyang ngon ganteng taba u rumoh, peurumoh teuh tari, itanyoe hana lagak taba ngon kok ganteng. Ilakée lumbôi WA peurumoh teuh. Itanyoe i laôt talaboh pukat, ijih lam tuasan geutanyoe teumeu. Anco tuasan trieng-trieng ibot. Lampu ago beureutoh. Teutawa geutanyoe siap kali laboh lé gob. Oh ma ya Allah Teungku, iteumeung poh awoe ba ié ma awoe nyan inai meu'en. Ha. Jadi kan nyan bék ba, nyang keujeuet maka piléh-piléh ngon. Nyang keujeuet ban tameungon ngon ureuëng mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Na taneu ureuëng tai mumat jaroe lé gob meunoe, ha? Icom jaroe rak keu. Ibalek-balek rak likot. Na taneu ureuëng ya? Na kan? Tho? Abu ulama-ulama, meusti Abu Kuta Krueng teuh cuma lé ureuëng ka meunan. Na ureuëng agam geusut tepi-tepi lom, Abu geusut bak ulée, geusut bak ulée lé Abu nyan kan? Ha, nyang keujeuet ho aneuk muda, na hawa keu bicom jaroe balek-balek lé gob, hawa nangku hana payah beuet tadi. Hana payah beuet. Mangkiban cara nangku tameungon ngon Abu Kuta Krueng. Até geujak Abu Kuta Krueng, tajak aju tanyoe sampéng, beutôi aju, siap cara jak jih meunoe. Ha, ta-eu jaroe Abu, tacok jaroe tanyoe, siap taculok. Ha, lam geutik Abu taculok. Man nyoe jaroe tanyoe lam geutik Abu, jaroe Abu, lam geutik tanyoe, ka tamat ju bék tapeuleueh-peuleueh. Jak aju. Maka ka trok ureuëng tu jak mumat jaroe ngon Abu. Siap, imumat jaroe ngon Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe inan tajok aju. 10 droe ureuëng mumat jaroe ngon Abu, lhée droe, kana nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu, siap, ibalek-balek nyan hana ieu jih, iteugom jaroe tanyoe, siap, ibalek. Até icom jaroe tanyoe, teuingat lam até, ka eu lheueh nyoe ciret, ha, dah keu. Ya, meunan. Cit eu pakon icom jaroe tanyoe, karena sapat ngon Abu. Rupanya meunan, watée ka geupeumulia nyoe, geupeumulia jih lé Allah. Meunyoe meunan Allah Taala geupeumulia Nabi Muhammad, geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kuta mulia tanyoe, keuleubehan tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Lôn peugah beu teuk. Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zaman. Meunyoe meunan geutanyoe geupeugét keu umat nabi nyang akhé, kuta keuleubehan akhé. Rupanya bak akhé leubeh Teungku. Itanyoe tapike bak nyang awai leubeh. Rupanya Allah geupeuleubeubeh ata akhé. Aci neukalon malam nyoe. Hai. Malam nyoe dakwah lagée nyoe. Bunoe na protokol, na ureuëng beuet, na ureuëng seulaweuet, na kata-kata sambutan, na santunan aneuëk yatim. Nyoe ubena acara nyan, na dakwah teurakhir. Idroeneuh nyang neupreh peue nyang awai, peue nyang akhé. Nyang akhé. Rupanya keuleubehan bak akhé buet Tuhan. Maka Nabi Muhammad geupeuduek bak akhé Tuhan. Itanyoe tena lomba-lomba keu bak akhé neu tapreh. Meusi lhée malam ipeugét lomba, kon malam teurakhir tajak kan? Malam bagi, rupanya bak akhé meurumpok piala. Adak ipeugét pengumuman sampai uroe nyoe neu ibalek ite ipeugét pengumuman. Adak meudeh juara satu, satu ikheun, juara dua, dua, juara tiga. Tapi uroe nyoe sampai ipeugét pengumuman, juara tiga. Awai juara tiga ipeugét. Juara tiga jatuh kepada Saudah bin Ibrahim dengan jumlah nilai 905, berasal dari Ujong Blang. Juara dua jatuh kepada Nur Afni bin Ismail dengan jumlah nilai 900, dengan Pulan Pulen. Aneuk nyang bak juara satu kan terakhir ikheun kan? Juara satu jatuh kepada nomor undian berasal. Itanyoe duek até, pakon ka kheun ju keudeh, keupeue treb that. Na nyang peugah, sangka aneuk Tisen kèe rot. Tapi meunyoe tabandeng Tisen ngon aneuk Siwan, carông aneuk Siwan. Leubeh carông aneuk Sihak lom keuh. Juara satu jatuh kepada bernama, hei, daprek. Bacarudi. Nyang meuduek-duek nyang keu nyang terakhir, kan? Meunyoe meunan tanyoe umat Muhammad geupeugöt umat nyang terakhir. Keupeue peugöt terakhir? Rupanya keulebihan geutanyoe geupeugöt umat nyang terakhir, meusti tanyoe awai. Meusti tanyoe jeuet keu umat Nabi awai. Aci neubayangkan, jameun kan Nabi phon Nabi, Nabi Adam. Lé Adam, Idris, lé nyan Noh, Nabi Noh. Meusti tanyoe jeuet keu umat Nabi Noh. Ci neutanyong sigoe, dari Nabi Noh nyan sampai malam nyoe padum reutôh ribèe thon ka? Ka hana tatudum lé kan? Hana tatudum lé. Tatanyong teuk, ho ka umat Nabi Noh nyan ho geuh? Ka abéh meuninggai. Nyoe ka meuninggai pat? Lam kubu awak. Berarti geuh nyoe awaknyan cukup treb lam kubu, ka meuploh ribèe thon lam kubu. Itanyoe mantong takheng-kheng lam keuleumbu keudroe teuh. Rupanya keulebihan tanyoe akhé bèk treb lam kubu. I gob awai geutak treb ka lam kubu, tanyoe bèk treb lam kubu, geupeugah teuakhé. Inoe di ujong blang ban tajak keunan na kuburan saboh. Ikheun lé ureueng nyoe kuburan jameun. Dub na jameun. Hai na meu-40 thon ka. 40 thon di tanyoe jameun. Soe jameun tanyoe ngon umat Nabi Noh? Jameun Nabi Noh, awaknyan ka meupeuet ribèe-ribèe thon teupeu hai kadang ideh. Lam kubu. Tanyoe barô 40 thon lam kubu, awaknyan ka peuet ploh ribèe kadang lam kubu. Nya, rupanya geupeugah tanyoe umat nyang akhé bèk treb lam, satu, keulebihan umat Muhammad. Nyang keudua, umu geupeupaneuk. Itanyoe umat Muhammad paneuk umu. Umu Nabi tanyoe 63 thon leubeh 4 uroe. Umu Nabi 63 thon leubeh 4 uroe. Lakèe meu'ah Abu, ureueng chik lôn tuan, lakèe meu'ah Abu. Keunoe neueu Abu. Nyang di miyueb tenda, na nyang umu 63 kah? Na? Meunyoe neuseutôt Nabi, dakwah terakhir malam nyoe Abu. Kali ukeue hana teumeung eu lé. Hana teumeung deungoe lé dakwah soe nyang jak kali ukeue, keu nyoe dakwah terakhir. Bèk neuwoe Abu, oh, neukab igoe ju keudeh. Peue neukab man dak neukab pi bibi igoe na lé. Hai walaupun meulinggai, kadang cit meulinggai lôn gah na tadoa, tapi meunyoe tapeugah ceurita tanyoe, taseutôt Nabi Muhammad, Nabi laén 1000 thon umu geuh. Umat Nabi laén kan meunurot-meunurot nyan umu geuh. Ma meunyoe 1000 thon umu ci neueu ék neuseumayang 1000 thon. Itanyoe meunyoe umu paneuk rhah ék taseumayang, dum tinggai seumayang. Maka umat Nabi laén geubi panyang umu, tinggai maksiet le that-that. Meusti ék seumayang 100 thon, umu 1000 thon. Maka 900 thon tinggai seumayang. Man 900 thon geutai-geutiek lam neuraka, ka hana rueng-rueng awaknyan teugeutôt. 900 thon. Itanyoe umu paneuk diskon lom. Itanyoe na diskon, puta diskon tanyoe. Na umu taklif, na umu ipeubrat huköm tanyoe. Itanyoe ban lahé bak ma teuh na wajéb seumayang aju. Hana, pajan wajéb seumayang? Kamoe agam umu 15 thon wajéb seumayang. Idroeneuh ureueng inong umu 9 thon barô wajéb seumayang. Ka hana ban lahé wajéb seumayang aju, nyan koh eunteuk. Meusti kamoe agam na umu 20 thon, plak meulinggai umu 20, koh 15. 15 sabab dari umu si ban lahé nyan sampai 15 kalau wajéb seumayang nyang keu 15 thon. Meunyoe umu 20 thon, koh 15, 5 thon masalah sagai. Ma meunyoe na tinggai bak dayah meu-4 thon, ka bèrèh. Hai 4 thon bak dayah keu seumayang, ka sabé ju kan duha-duha na kan. Hai tanyoe tinggai bak dayah, suboh. Suboh otomatis na teungku han tajak bak kulah, ijak kulah bak tanyoe tu bang. Ya kan? Ha, nyan meunyoe meunan 4 thon bak dayah ka bèrèh, tinggai 1 thon sagai. Hai umu bunoe 20. Peuti koh 15, keu tinggai 5 thon, 4 thon bak dayah, maka 1 thon tinggai. Nyan 1 thon nyan keu kai luwa dayah, luwa dayah meuti. Inoe gampông. Ma, nyang keu nyan watèe tinggai seumayang ka tajak u laôt. Ha, hana taseumayang. Lheueh nyan tajak u blang, tinggai seumayang, bak tabuka bengkel, ka tinggai asa dan sebagainya, bèk-bèk ôk sapat tinggai-tinggai nyan, nyang keu ngon nyan sagai geutot lam neuraka. Nyan, niet maksiet ilèe tapeugah. Tabandeng ngon umat nabi laén. Meunyoe umat nabi laén lagèe haba nyan, bai seumayang 100 thon, umu 1000 thon, 900 thon tinggai seumayang. Ci neubayang teuk geutot lam neuraka, ka gèt angoh, hana geubalek-balek malaikat. Ma geutiek siap awak tanyoe awak ujong blang geukheun lé malaikat sidroe teuk, "Eh, rueng ju awak droe teuh." Sot malaikat sidroe teuk, "Hai bèk ilèe hai, hai han jeuet ka rueng ju keudeh, peue treb-treb that awak nyan, awak nyan, awak ujong blang, nyan ka umat Nabi Muhammad nyan." Ui lé Nabi Muhammad, idhôt nyan, "Oh, nyoe, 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 apakah teubiet nyoe?" Cara akai lé tapeugah, ya kan? Ha, tapi nyoe nyan keulebihan nyang keujeuet umat Muhammad han geubi panyang umu tanyoe Tuhan, bèk panyang maksiet. Nyang aneh doa panyang umu na, umu hai tem panyang. Teungku Imum geutakat doa panyang umu lom. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Ban geutreun di meulasah, meusireuk bak rinyeun, pam meulinggai geuh. Doa-doa panyang umu, tapi meulinggai. Rupanya nyoe hikmah. Ahli nyan geupeugah umu paneuk, geuboh sakét di Tuhan, sakét. Ngon sakét nyan pih geupeuamphon dong. Sigoe keunong deumam, sigoe keunong deumam. Nyan lam kitab, kitab rayeuk Teungku. Ilôn lôn deungoe ceurita Abu Mudi peugah. Sigoe keunong deumam, sithon geupeuamphon desya. Atau kitab Ihya sampai salah lé geukheun lé Abu watèe nyan. Sigoe keunong deumam, sithon geupeuamphon desya. Rupanya ipeuriksa dokto, pakon sithon amphon desya. Rupanya ureueng teukeunong deumam, Teungku, virus deumam nyan ieu lé dokto, iji iseurang atot-atot, Teungku. Ubena atot-atot nyang keunan ijak. Nyang keujeuet keunan bahasa teuh pat sakét. Aduh, hana kutupat peugah lala atot, sakét, lala atot. Rupanya memang atot beuna. Lala atot ini. Ha. Sithon barô gadôh jih. Sithon barô gadôh efek deumam nyan. Nyang keujeuet geupeugah teuh, sigoe keunong deumam, sithon amphon desya. Nyang keulebihan tanyoe umat Muhammad. Nyang keujeuet tanyoe geupeusakét kan. Asai ka panyang umu bacut, geupeugah Tuhan, "Wa man nu'ammirhu Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqi." Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu kheun Tuhan, kamoe kurangi beuntuk keujadian. Itanyoe asai ka geupeupanyang umu Tuhan, geupeukureueng hi laju. Peue nyang na nikmat bak tuboh geupeukureueng lé Tuhan. Nyoe mi kan? Droeneuh ureueng inong umu 17, héh neukhém putéh neuh, kamoe agam meucaruh-caruh lhèe droe lam lueng rhot. Umu 17. Meunyoe umu 70 tai neukhém, lam weue leumo neukhém hana mita neurok jih. Geupeukureueng lé Tuhan. Geucok kadang-kadang cit dari ateueh ju phon. Baroekon ôk itam meukilat, teududoe kabu putéh sikhan-khan sapeue. Sibok neuneujak bak salon, sibok neujak mita, neujak peuitam-itam ôk nyan, rupanya ôk putéh. Ahli nyan siap itreun bacut dari ôk keunong mata, lakèe meu'ah mi, ka keunong mata, ka payah pakèk kacamata. I kacamata nyan pih ka keunong min, ka model min. Ma meunyoe keunong min kacamata na trép. Min, nun, wèe, ha, wasalamu kabeh. Peutreun miyueb, sab keunong iga, kabeh iga. Ka keunong iga palsu. Keunong aju siab ban ka tuha. Ya, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ureueng chik lôn tuan. Nyoe tanyoe udép sama nasib teuh. Nyan nyang miyueb tenda nyan, lakèe meu'ah, nyan meunyoe taba bak dokto, meunyoe na seuhat meudua droe lam kawan. Laén mandum peunyakét, man khém-khém sagai. Hana lambung, asam urat, hana asam urat, darah mamèh, kolesterol, keu nyan peunyakét teudong kan? Ban keunong asam urat, tu'ôt lheueh peucikok, hanjeuet peuteupat. Nyang keu nyan. Rupanya nyoe keuh jalan geupeuamphon desya. Beusaba teuh sagai. Hana peue neueu keunoe, saban nasib. Tadeungoe-deungoe beurita sagai. Meunyoe kon beurita droeneuh trok bak lôn, aku beurita lôn trok bak droeneuh. Habéh nyoe, Teungku, nyang duek ngon droeneuh uroe nyan, Teungku. Nyang sôk bajèe putéh nyan, ka geutinggai tanyoe. Ka. Lé-lé, uma rôh pat lakèe meu'ah Pak Geuchik, rôh sôk bajèe putéh. Hana peue yo nyan Pak Geuchik. Peue yo teuma. Nyoe ka janji Tuhan lagèe abah nyan. Kadang cit awai droeneuh teulat lôn, atau seubaliknya teulat lôn awai droeneuh. Ka? Meunyoe meunan soe nyang kamoe peupanyang umu geupeugah meunan. Meunyoe meunan geupeugah peunyakét, i Tuhan, umu geupeupaneuk. Rupanya keupeue geupeupaneuk umu? Bék panyang maksiet. Geupeugah akhé bék treb lam kubu. Puta lom keuleubehan. Biôh sapeue teuk tapeugah. Keuleubehan di antaranya lom geupeugasien lé umat Muhammad, geupeugasien lé Allah. Rupanya gasien nyoe keuleubehan. Itanyoe tapike keukurangan. Itanyoe teugasien malée teuh. Padahai kon. Ureuëng gasien nyoe keuleubehan. Pat keuleubehan ureuëng gasien di akhé, nyang keujeuet umat Muhammad geupeugasien. Doa kaya na itu. Kaya itu. Itu Teungku Imum cit meudoa lom kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini." Nyan keuh doa kaya nyan. "Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Al-Fatihah. Ban geutreun di meulasah ka gadôh silop. Doa-doa kaya silop gadôh. Geuwoe rumoh ka gadôh cangén. Geujeungeuk lam geurupoh manok maté, héh geukhém kée doa kaya bak babah sabé peue nyang na habéh mandum. Rupanya pakon geupeugasien di akhirat hana le peurtanyaan. Nyang treb geuteumanyong di akhirat lé malaikat nyang keu ureuëng kaya. Ban geupeudong ureuëng kaya phon geutanyong lé malaikat bak ureuëng kaya. "Awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah." Nyang peurtama geupeuriksa seumayang. Geutanyong bak ureuëng kaya. Lé geutanyong kah nyoe Islam dan sebagainya, geutanyong, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Pakon le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? I laôt na bot dua boh. Lam blang na moto meu-u ngon moto keumeukoh. Ipat iglé na moto beko, bak jalan na moto Hiace, na moto Elherto. Lalée kupike keunoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh toko pih na, sehingga hana kutinggai seumayang. Ya, ngon tinggai seumayang nyan meuploh ribée thon payah taéh lam peunjara, lam nuraka. Nyang keudua, geutanyong, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, cit lagée abak nyan le tinggai." "Peue jeuet tinggai?" "Han jeuet that lôn theun deuk lam bong." Ureuëng kaya han jeuet geutheun deuk, itanyoe ureuëng gasien han jeuet troe. Itanyoe nyang beureumasalah troe, meunyoe deuk cit ata ka biasa. Nyang keujeuet sigoe-goe kana teutakhauri laôt, na neueu teutakhauri laôt. Duek aju ka keunong si leumo na sa dua boh bruk na. Dan duek ipeukeun lengan ka jeuet dakwah. Keu kuwoe, hai meukeumumat pih keu. Ha, ni beureumasalah ngon troe. Di ureuëng kaya han jeuet deuk. Geutanyong bak ureuëng kaya lheueh tanyong seumayang, tanyong puasa, na jak beuet. Kok jai ureuëng kaya hana beuet? Han geutem jak, ureuëng-ureuëng kaya payah bak-bak peungajian. Nyoe bak-bak meudakwah lakée meu'ah. Bak-bak dakwah ureuëng kaya payah geujak. Ureuëng kaya han jeuet geumeujaga malam, geuh nyan ban teulat bacut mangén, geumeujaga ha ék, bék ôk han jeuet tamong angén ju, meubuek-buek pruet geuh aju. Ureuëng kaya han jeuet keunong angén, tanyoe gasien cit lam angén deh. Nyang pat teupanteuk nyan na nyang simalam beungoh inan geuh. Pak hai likot. Inan ju teungoh geuh. Ipot angén meusalop-salop angén. Di angén teuneuk tamong lam pruet geuh nyan ikheun lé angén lam pruet. Oh, bék tamong lé kamoe reuncana teubiet bah. Ureuëng kaya han jeuet, bék ôk ujeuen, han jeuet keunong ujeuen, sakét ulée. Keunong, aduh, pilek, gerimis semalam, bak treun moto, plueng bak pintoe rumoh keunong ujeuen, sakét ulée. Tanyoe gasien. Lôn eu bak HP sampoe lôn klik mi eu, lôn eu ureuëng jak u laôt. Ujeuen cukôp leubat mi eu, ulée geuculok lam plastik, punggong keunong ujeuen teungeut meugroe-groe. Ulée sagai lam plastik, badan lam ujeuen ju inan, meugroe-groe teungeut. Di pawang nyang mé bot kan, inan keuh bak geuneuk phok nyang aki meutulak-tulak, ya kan, oh, musen ni miyueb, oh, meugeuruduk-duk-duk. Ih, panchat-panchat bot nyoe, iya bakat puah. Teungeut meugeurok. Dua boh tu geuneuk phok, iyueb ideh, inoe watèe. Nyan eu peugah Tuhan. Ureuëng nyang kaya geupeugah kaso teubai keunong AC malam geujieb ubat teungeut, ai tem teungeut. Trok bak teungeut nikmat. Teuka le péng geubuet Tuhan teungeut ai tem. Adak meunan ai meukat teungeut, teungeut, teungeut payah tabloe kon teumpat éh. Lôn kalon ureuëng bengkel geukeureuja mihai hana ureuëng, hana trok ureuëng teumeumpé. Sira geuduek meunoe geupeugah jaroe. Geutumpang teuk meunoe. Meunoe teungeut geuh cukôp treb teungeut geuh. Ilôn kupreh-preh rot keuneuk poto geuh tiga hai tem rot. Nyan ban keuleubihan. Ureuëng kaya payah mita lauteun keudeh, peugöt vila bak gunong, Keudeh ateueh gunong. Meunyoe di Sabang keudeh wie boh jak beumeungkleh keudeh. Hideh mita keuteunangan beuseungue bubek na su binatang hinan barô teungeut. Nyoe mi kan? Tanyoe ureuëng gasien lam kawan dakwah, i gob, i khém, i teubiet mata, nyang meugroe-groe ro ya bang. Teugeuwoe dakwah, keuneuk bak ngon lom kiban dakwah malam nyoe. Ilôn hana neujak, sampéng ka kuduek. Mana deungoe, teungeut ku i khém. Astagfirullah. Rupanya keulebihan geupeugah Tuhan. Maka geutanyoe bak ureuëng kaya, na jak beuet geutanyoe. Ha, neukalon. Alèh nyan peue lom geutanyoe bak ureuëng kaya, na jak u haji, na jak u tanoh suci bak ureuëng kaya. Alèh nyan na boh jakeuet geutanyoe. Jadi le that peurtanyaan. Geutanyoe harta dari pane, ho kaba, dari pane, ho kaba, bak harta. Kok le peurtanyaan keu ureuëng kaya. Geutanyoe ureuëng gasien pane le that geutanyoe malaikat. Geutanyoe paléng-paléng lagèe abah nyan. Na seumayang. Geuseuôt lé ureuëng gasien, ho tajak hana seumayang. Geuseuôt malaikat kan kadang sibok, hana sibok teupeu lôn. Seuôt lé ureuëng gasien, lôn hana sibok malaikat, peue sibok kan? Tanoh blang ata gob, moto meu ata gob, moto krok ata gob, bot ata gob. Lôn hana teupeu pih, rumoh pih bak rumoh gob uduk. Lôn kusewa inan. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat kan? Ka geujak curhat bak malaikat. Ikamoe malaikat kan, asai lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Nyan poh 6 ka pajoh bu ju. Lheueh pajoh-pajoh bu, preh mugreb. Seumayang mugreb, duek-duek siat, pih rukok sibak, preh isya, abéh isya, seumayang isya, ju. Geutanyoe malaikat, hana nonton-nonton TV. Hana TV, peue tanonton? Hana ngon péng, geutanyoe hawa kok treb ka. Ureuëng nyan nyang nonton-nonton TV ureuëng sampoe rumoh na 3 malam nyang nonton-nonton. Aneuk lôn ék di kursi ureuëng nyan. Tuwoe keu ilôn, ka keu kuto kursi, malam keupeuet ka gunci pintoe hana kujak lé. Na aneuk ureuëng até, na seumayang ka beureh, meunyoe na seumayang. Nyang keudua geutanyoe na puasa. Geutôi lé ureuëng gasien, sabe-sabe puasa. Geutanyong lé malaikat, "Kok sabe-sabe?" Hana peue tapajoh. Teuneuk pajoh hana teupeue pajoh, ka keuneuk puasa ju keudeh. Nyan, Nabi ka meunan sifeuet. Teuguwoe geutanyong bak peurumoh geuh Aisyah, "Aisyah, peue na makanan nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." "Oh, meunyoe hana sapeue na, lôn puasa," kheun Nabi. Kan hana sapeue na, puasa. Ha, nyoe keuleubehan ureuëng gasien. Geutanyong na seumayang, na puasa, ka. Geutanyong sipeue teuk bak ureuëng gasien. Na jak beuet. Geutanyong lé ureuëng gasien. Rumoh sampéng dayah. Malam ho tajak ma malaikat, tajak bak pasar malam. Ha, ida peuna péng. Balon 15 ribèe saboh. Ilôn aneuk miet limong. Ci neukali keudroe, ilôn hana kali, teuba na kujak gula. Ilakèe lé kacang, ilakèe lé pop kran, ilakèe lé ata putéh nyan, ata nyang saka, nyang cawoe, nyang keunan malaikat. Ka lheueh kujak sigoe, 200 bèe péng, siumu udép kutingat han kujak lé barangkajan. Maka bak dayah inan malam. Duek-duek bak dayah inan ngon Nabi, deungoe-deungoe surah po dang-dang teungeut malam. Ha, enteuk na lé ureuëng intat beuet aneuk miet geuba lé beulukat. Poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igok ngon boh manok ipoding ngon beulukat. Alèh nyan trép-trép sigoe na lé ureuëng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Ureuëng gasien. Sithon sigoe tambah darah. Nyang keujeuet di ureuëng kaya, ureuëng kaya sibok ngon peutreun-peutreun darah, di ureuëng gasien sibok ngon peuék geuh nyan. Igak nyan sigoe geupajoh si kaméng, watèe keunong si kaméng bak khanduri gob, iék darah, iék darah bak 140 idong. Siap 140 ampere, siap tensi darah 140. Geuwoe u rumoh keunong kom asen bak that lom idong. 95. Ureuëng na péng nyang kaya-kaya ban geujak bak khanduri gob si kaméng geuwoe u rumoh, kacang ijo keunong, keunong mangat-mangat lom, makanan nikmat-nikmat, ruti, keju, macam tu. Karap pok ampere blah ranoe. 180 leubeh ka iplueng nyan. Teugeujak meutujoh keutujoh keunoe. Teugeuneuek jak uneun wie bang. Peuriksa bak dokto. Iteuh peuriksa dokto, dokto teukeujot. Dokto, dokto, yoi. Pak, harap bèe 200 darah, Pak. Nyang keu kiban cara nyoe. Neujieb onsop, Pak, neublender. Beudôh blender onsop jieb. Rupanya jak peuriksa lom. Hantom ka iék ju-ju, Pak. Ka lheueh neujieb onsop ka. Om nyoe meunan pot-pot neuboh ék leumo bacut. Hana tatu'oh meupeutreun pih darah. Di ureuëng gasien hana geutu'oh meupeuék pih. Di ureuëng gasien nyang na iék darah geuh nyan ka watèe ipajoh ôn ubi lé kaméng. Geupula bak ubi, pajoh lé kaméng, meugeutiup lé kaméng, nyang keu nyan iék darah geuh. Geutiôb kaméng gob, ikheun lé ngon, "Patai lé, pane kah kupula bak ubé abéh ipajoh lé kaméng, uma iék darah ku seureutôh uroe nyoe." Nyang keu nyan iék darah seureutôh. Kon ngon pajoh si kaméng, pi ngon lé kaméng. Nyan na tiai, treun lom bak thot. Meunyoe meunan ureuëng gasien nyan, geutanyoe na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan, lhée macam geutanyoe ureuëng gasien. Laén na geutanyoe. Jakeuet. Jakeuet pane jak tanyong bak ureuëng gasien. Igat nyan blang geuhana sapeue that. Meusti geutanyong lé malaikat, "Na boh jakeuet?" Geuseuôt lé malaikat, "Peue jakeuet?" Oh, geutanyong lé malaikat. Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue jakeuet? Peue jakeuet?" "Lôn ureuëng peusapat jakeuet gampông." Igat nyan tukang, igat nyan tukang peusapat jakeuet. Peue kuboh nyang lôn pih tukang peusapat jakeuet? Nyoe kali nyoe barô hana lé nyang ka meulinggai lôn, nyoe ka imat lé Sidon, teuma Sidon cok. Ka eu peudaleh keu Sidon. Meunyoe meunan jakeuet hana geutanyong bak ureuëng gasien, kapré saboh. Ka. Ahli nyan hareuta hana geutanyong bak ureuëng gasien. Bak ureuëng kaya dua boh geutanyong, dari pane hareuta nyoe, ho kaba. Bak ureuëng gasien peue geutanyong? Hareuta dari pane? Peue hareuta ilée lôn sapeue that? Ha, hana geutanyong, kapré lom nyan. Jak u Tanoh Suci, hana geutanyong cit bak ureuëng gasien. Kok le pré bak ureuëng gasien? Ban geutanyong bak ureuëng gasien, "Na jak u Tanoh Suci." Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Ikam u Tanoh Mirah dong jak." Tanoh Mirah empat imatang lumpang dua, hantom jak, hantom jak. Ureuëng nyan kan nak keuneuk jak tiga intat lé siwan. Ka kuék lam moto, ilakée péng 50 jak woe, hana péng keu kutreun lom. Inan paih bak blang nyang kutreun woe lom dapak. Nah, ni. Meunyoe meunan bak ureuëng gasien hana geutanyong. Jak u Tanoh Suci hana geutanyong. Aboh jakeuet hana geutanyong. Hareuta hana geutanyong. Meunyoe meunan, tingkat nyang mantong cukôp le pré ka. Nyang keujeuet taidrop ureuëng ka jineuk. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien taidrop na beda? Beda, watée idrop gubernur KPK cok. Nyoe kan? Neupreh keu ukeue. Neupreh ukeue itreun KPK iteumeung ramah lom. Awak rek-rek cok. Awak nyan hom. Tanyoe peue urusan? Nyoe kan? Ah. Maka ureuëng gasien neu-eu siap ureuëng gasien. Eu kasus ureuëng kaya, kok treb keu gubernur, kasus gubernur meusti contoh, kasus gubernur, bai drop gubernur, bupati drop. Itanyong harta, itanyong rumoh, pulan, pulé, kekayaan, kekayaan, miliaran kekayaan. Nyan calon-calon gubernur uroe nyoe ci neu-eu kekayaan miliaran. Nah, taidrop rumoh peue tanyong iprek tanya ka hana habéh-habéh. Man tanyoe gasien teungku. Tanyoe gasien kasus paleng-paleng cue silop gob. Pane na tajak cue péng negara teuh? Tanyoe ureuëng gasien na tom tajak cue péng negara. Hana cit péng tanyoe cue lé negara sabe. Itu kasus cue silop meulata. Man cue silop na payah treun KPK lam gampông. Hana ngon Pak Geuchik seuleusai masalah, meunyoe ubé nan badan Pak Geuchik geumat bak takue bajée kheun Pak Geuchik, ka pulang silop gob peuhan. Nyan hai nyan. Boh soh Pak Geuchik ubé mok raya. Kan seb tiga keunong. Itu oleh jih kupulang Pak Geuchik. Keupeue kacok? Keupeue kacok silop gob? Silap ku Pak Geuchik. Silap ngon silap. Silap. Pulang. Cok pulang. Ka abéh urusan. Kheun Pak Geuchik, bèk lé teungoh. Gèt Pak Geuchik, seuleusai ya Allah. Ka abéh urusan. Ka 5 menit seuleusai masalah. Tapi ureuëng kaya nangku han seuleusai. Meubuleuen ipereksa. I donya, peulom di akhé. Rupanya nyoe keuleubehan geupeugah tanyoe umat Muhammad lé Allah geupeugasien. Aneuk nyan peulom keuleubehan umat Muhammad. Meunyoe tapeugah cerita panyang meu'eu, nyang terakhir keuleubehan umat Muhammad takoh laju, keuleubehan umat Muhammad lheueh tamong nuraka na teubiet. Nyan keuleubehan tanyoe. Lheueh tamong nuraka na teubiet. Bak pintoe nuraka na tulésan meu'eu, ubé raya meutuléh. Bèk lé na lewat-lewat na. Meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Nyan meutuléh bak pintoe nuraka. "La yabqa," hanjeuet kekal, jangan, tidak boleh selama-lamanya. Meunyoe basa tanyoe. "La yabqa," tidak akan kekal, "man kana misqala zarrah." "La yabqa minan nar," tidak akan kekal di neraka. Han keukai lam nuraka nyoe, "man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beuôk thèe iman sajan. Na iman lam até, peue iman nyan? Nyang ka gèt tapeugah awai phon bunoe. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi ka iman. Na tanya lam até teuh, keu Allah ka patéh, ka patéh, Nabi Muhammad ka patéh, ka patéh, habéh urusan. Nyan ngon nyan mantong tanyoe meusti teukeudi maksiet tanyoe nyang laén. Geupeulop lam nuraka na harapan untuk teubiet. Siap tamong, abéh geusidang ureuëng di nuraka, singoh di akhirat. Nyang tamong nuraka, tamong nuraka, Plak geugunci pintoe neuraka. Nyang tamong syeuruga, tamong syeuruga, plak. Ka habéh seuleusai kan? Ka seuleusai. Beudôh Nabi tanyoe geulôb lam syeuruga. Nabi tanyoe ho geujak? Lam syeuruga, ya kan? Teuntèe meureumpok ngon geutanyoe lam syeuruga. Ka meupeugah-peugah haba tanyoe lam syeuruga, tapeugah hai teuh. "Ya Rasulullah, kamoe droeneuh, kamoe peurayeuk uroe lahé droeneuh macam-macam demi nitu." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubi saleuem keu Nabi Muhammad. "Assalamualaikum," nyoe basa tanyoe, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikasalam, malaikat. Ada apa, malaikat?" "Ya Muhammad, na ureueng kirém saleuem keu gata." Geukheun lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Geuseuôt lé malaikat nyoe basa tanyoe, "Ureueng Ujong Blang." Geuseuôt lé Nabi, "Awak Ujong Blang nyan pat mandum, ha?" "Nyang kirém saleuem nyoe Muhammad awak lam neuraka." "Man pane ureueng?" "Nyang keu ureueng Ujong Blang." "Teuma na ureueng Ujong Blang lam neuraka?" geutanyong Nabi. Geuseuôt lé malaikat, "Arak tikang gampông." Neudeungoe lé babé, bèk enteuk kajak preh kèe barang ulom. Nyan teungku nyan droe geuh lam syeuruga that. Beuhabéh neudeungoe lé. Bèk ôk teuk. Na Muhammad. Geutanyong lé Nabi, "Peue jeuet awak Ujong Blang lam neuraka?" "Nyan nyang bèk tanyong bak lôn Muhammad," kheun malaikat. "Ilôn ikirém saleuem lé awaknyan. Awaknyan, nyoe basa tanyoe, bak WA ikirém. Ipeugah grup lé awaknyan, grup peureté lam neuraka." Teuma Nabi tanyoe ban geudeungoe umat geuh lam neuraka, ék teunang udép geuh. Meulam padang mahsyar mantong geutôb-tôb taju Nabi, geuplueng keunoe, geuplueng keudeh. Ban geudeungoe na ureueng lam neuraka, geubeudôh Nabi bak neuraka geuplueng. Malaikat cit teungoh geujaga pintoe neuraka. Geukheun lé Nabi, "Eh, malaikat, eh, kabuka beubagah pintoe neuraka." Bagah kabuka pintoe, brah geubuka pintoe. Apui neuraka, hu, hu, ineuk teubiet apui. Nyang ban seuuem that-that, hana ék iduek lé dalam. Ban ikalon Nabi bak pintoe neuraka, teungku, ya trét apui, hu, ya trét u dalam, u yup itreun. Iplueng ikalon Nabi lé apui, pakon? Kareuna apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad, hareuem pajoh tuboh Nabi. Man bak iplueng apui, teungku, maka tinggai ureueng di dalam. Apui kalon lagèe basa tanyoe kan ka tinggai ngeue di dalam. Ka tinggai nyang kayèe-kayèe nyang tutong nyan kan. Nah, aneuk teutrok Nabi apui-apui iplueng. Teutamong tanyoe teungku apui yub ék watèe. Ikawot tamong bang, that trép aku preh nyoe. Inoe hat barô trok nyoe. Awak teunak ulama bak TikTok keunoe bang. Peutamong rukok ju bang, kèh na dalam. Man bak iplueng siap, iplueng apui. Engka teutiek-tiek tanyong, geutanyong Nabi, "Pat gampông?" Nyoe basa tanyong. "Ujong Blang, ya Rasulullah." Nabi ka hana geuteupat Ujong Blang, pane na tong geujak u Mubireuen hana geujak Nabi Muhammad. Nyang geutanyong bak tanyoe, kah nyoe Islam? Nyoe. Ka patéh keu Tuhan, kupatéh. Man peue jeuet cit kah keunoe? Hana kuseumayang. Man peue jeuet hana kaseumayang? Umam nyoe tanyong peue jeuet, bèk tanyong bak lôn, ya Rasulullah. Lôn kan kujak u laôt, bak pawang tanyong. Hantom seumayang, pawang teuh seumayang. Cok tu lakèe seumayang, ke, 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 lakèe lambung lam pukat. Pokok jih kan ka tameutudoh-tudoh hana kamoe seumayang, ya Rasulullah. Keu Tuhan ka patéh. Oh, patéh kamoe teuma. Haba nyan hana seumayang. Nyoe keuh mukmin asi keuh bunoe. Mukmin terbagi dua. Mukmin taat cit ka awai tamong syeuruga. Mukmin asi keu Tuhan ipatéh seumayang item. Tapi dalam até jiiktikeuet seumayang wajéb. Meunyoe hana diiktikeuet wajéb seumayang, meusti peugah, "Tatanyong pakon hana kaseumayang, ikèe hana wajéb seumayang." Nyan kafé jih, nyan na deuh jih lam neuraka. Tapi meunyoe yakin, pakon hana kaseumayang, alasan tapeugah, "Ileue hana paih, alah hom, kuto badan, ini itu," nyan alasan nyan. Tatanyong seumayang wajéb, kiban hana wajéb, keucuali kafé tanyoe itu jih, nyan peugah lom. Nyan jih nyan na iman na. Geutanyong Nabi, "Ka patéh keu lôn?" "Kiban lôn patéh ya Rasulullah keu droeneuh? Droeneuh cit Nabi kamoe. Hi kamoe tém mulod di Ujong Blang, sampai keu rayeuk peugah dakwah, na nyang lhèe malam peugah dakwah. Nyang terakhir dakwah Teungku Wahid droeneuh. Nyang keulheueh dakwah keu nyan meuninggai kèe." Ah, tapatéh keu Nabi mata geukheun Nabi bujak teubiet. Nya, nyoe keuh syafaat Nabi keupada geutanyoe, teumasok dalam neuraka. Peue syafaat? Nyan keulebihan umat Muhammad. Umat nabi laén hana, tutup buku ju. Kunci pintoe neuraka hana lé cerita nabi awaknyan jak cok. Meusti Nabi Nuh, nabi macam-macam dumna umat. Hana jak cok nabi ka urusan. Lam padang mahsyar ka geubeuet jaroe. Uroe nyoe nafsi-nafsi, beudôh ya Rasulullah, tulông kamoe. Geutôi nabi, nabi laén, Nabi Ibrahim, keudeh bak Muhammad, jak mandum keudeh, keudeh bak Muhammad. Jak bak Nabi Nuh, kan keunoe keudeh bak Muhammad. Lôn na urusan ka maté. Lam padang mahsyar ka nafsi-nafsi, pakiban lam nyan hinan sideh that umat Nabi laén. Meunyoe meunan keuleubehan geutanyoe luar biasa, jeuet keu umat Muhammad. Talakée bak Allah Taala. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Mi, ci neukalon ateueh lôn, lôn, lôn kalon ateueh droen. Tameukalon-kalon malam nyoe. Ci neu-eu tanyoe nyang hadir nyoe. Na hi teuasoe syeuruga lé lam kawan. Na yakin neukeutamong syeuruga? Hai keu peutamong Tuhan sa, tapi keu yakin ikée sang hana yakin ku. Han yakin tu, ya leubeh yakin tu cit keu nuraka mandum tu. Cit mandum, boh droeneuh boh lôn tanyoe asoe nuraka. Cuman nyang talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, nuraka droeneuh han ék kamoe theun, ya Allah. Ih kamoe tutong apui rukok, ka bah kamoe grôp-grôp, ya Allah, han ék kamoe theun apui droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku. Cuman sipeue kamoe lakée bak droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, malam nyoe ngon beureukat Maulud, teukeudi kamoe neutiek lam nuraka droeneuh, ya Allah. Beutrok Nabi kamoe. Beugeujak tueng lé Nabi kamoe, Nabi Muhammad, beugeujak cok kamoe, ya Rasulullah." Ya Allah, beutrok Nabi kamoe, geujak cok kamoe. Malam nyoe kamoe peurayeuk uroe lahé droeneuh, ya Rasulullah. Neupeuamphon desya mak kamoe nyang ka hana lé. Neuseuôt amin bék neuhieng. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya lakoe kamoe. Neupeuamphon desya peurumoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah. Beuneupeuamphon mandum, beuneuyak cok kamoe dalam nuraka, andai kata kamoe asoe nuraka. Neubeuet jaroe mieu tameudoa mandum, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na awak. A'udzubillahi minasy